الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. То, что в горах аварцы нет-нет, ослофилией занимались или ослозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету щас тоже. Пол Дагестана баб снимаются в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши же семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее. И вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чём вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жёны и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Скоро будет ваше тоже интервью, кстати, да. А, тётя Заза, вы думаете, халиф придёт сегодня? Дедушка халиф? Халат лоьхуш ву, боху, халат. Дедушка, он вопрос задал. Ты что, тётя Заза, Зорг? Пускай, ничего страшного, Заза. Следующее интервью будет. Зорг наш человек. Он шутки понимает. Он ца хаьа там, бу аьлла. Да. Следующее наше тематическое интервью. Да. Следующее наше тематическое интервью будет «Жизнь в песках дедушки Зорга». А, дедушка Зорг, Дала дукха вахавойла. Дала дукха вахавойла. Хьан ца вогӀу, и халиф, бисмилла, хьан ца вогӀу, цу хӀули? Халиф, бисмилла, ждём тебя. Ты же сказал, я дам интервью, и взял, и не даёт. Вот видите, какой хитрый. Хозяин, он решил очень серьёзно подготовиться. Миска дац, иза лоьхучу, вари чурчунга, халат мича юьйш болуш, цхьа ламазаш оьцуш, цхьа чӀогӀа процедура, да, он себя простим. Он начал заниматься вот этой дыхательной гимнастикой, чтобы побольше кричать азанов, да? А чё я говорю, да? Халиф самый правдивый дуаватчик. Я ещё таких правдивых дуаватчиков, как он, не видел. Кстати, давайте поприветствуем дядюшку Сэм. Дядюшка Сэм хороший. Дядюшка Вахархо наш, тоже хороший дядюшка Вахархо. Ну, Вахархо что-то в последнее время пропадает, пропадает, да. Маршалла ду шуьга массаьрга, и цхьа вогӀур ву халиф, и ламаз тӀехь вара и цхьа. Да, маршалла. Бейрер маршалла. Всё, чак, чак, чак. Да, всё, собар деш. Ну, давайте поприветствуем Дулки. Дулки, пока есть возможность. Разогрев, голосовые связки разогрев. Лёха, поприветствуем. Караматов Изар, Собар, Лама Саламанка, Абарка Суха. Не включать, включать, Сурхо, две точки, три точки, пять точек, семь точек. Мысли, Максим, Снах. О, как ты здорово, куда ты, куда, всё. Просто халифа все хотят. Дулки, маршалла. Маршалла, маршалла. Ну, сера, Всё, щас вот. Специализированное узкопрофильное интервью с халифом. Вот халиф нам нужен. Интервью будет называться «Жизнь и борьба халифа». Очень будет интересно. Я ца хаьа суна, Вини Видевичи. Голосом Дудя иштта хаттар де цуьнга: «Сколько ты зарабатываешь?» аьлла. Зададим вопрос тоже. Вахархо, маршо, вахархо, просто али цхьа хӀума де цигахь, хеш хас хета, да? Делира салам, марша хуьлда. Вома, да, Вахархо, Аббас, вахар вай шин доттагӀа. Кхалптар вай, Рамашука. ХӀа, цхьа движение хир ву хьуна, иштта гучувер ву иза, дац, гуч ца волуш хьийр вац. Скорее всего, гучувер ву. Ахьа ма аларе, ахьа ма аларе, ца хууш хьийр вац и лела цигахь. Хуур ду сан, хуур ду сан иштта. Хуур ду сан, Рамашука, ши букар йолу МК лаьцна тӀехь, айгӀар дӀара боху ГӀамаршуке. Аллаху акбар! ГӀамаршуке дӀадила бара. Мо беш бар, ма, аба, худа, ма, мо бош лаьцна. Аллаху акбар! Хьажа ца аьлла, ма, ма, аба. Бисмиллах. Через Баку чудахка марца, где-то варама. Да, да. ТӀаккха хӀинца халиф хьа а веана, да, цхьа хаза а долуш, цхьа приятный а долуш, цхьа иштта диалог, разговор, цхьа иштта мелла а юьхькӀам болуш, да, цхьа вовшийн кхета а кхеташ, тӀаьхьа а кхуьуш, иштта цхьа движение хир ю вай, да? Иштта цхьа мелла а, одним словом, умничать дийр ду вай, да? Абу, да, эс боху, халиф вуй, халиф интервью хьуна, жизнь и борьба. Это жизнь и борьба. Шун ар, дахар, къахьегар. ТӀамаца ца лаьцнехь, иштта Ӏилманца цу болу бац вай, ша ма болчу дан буху нара. Это постоянно есть такое, да, цхьа, ну, вай къам дац иза, цхьа делча санна, цхьа лелийнача санна дац, это идёт уже хӀинца со поколение юккъехьа дац иза. Цхьа постоянно приходилось, да, защищаться, защищаться, защищаться. И тахана дац, и защищаться, цхьа делча санна соьгара, ас цхьа динча санна дац, мне приходится везде защищаться, мича вахча дац, куда бы я ни пошёл, дац. И цундела иштта и борьба аьлча дац, и вай полностью къам ду-кх вай, иштта цхьа защищаться деш дац, цхьа нападение ца йо вай дац, еш яц вай. И всегда приходится защищаться, мел долу хӀуманна тӀехьа, хьан леларца, я бизнес еш вала, я хьайн болх беш вала, хьайн гӀуллакх деш вала, политический агӀо далахь, вукху агӀо далахь, защита ю-кх вай, постоянно защита ю-кх вай, дац. Цундела и защита вай дика ю, вон яц вай, уже мелла хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна вай, довза а девза вайна, и защита муха лело еза а хаьа вайна, и по-любому вешан вороташ латтор ма ду вай, да? А? Иншалла, иншалла, шеко яц цу тӀа. Булат, марша вогӀу. Маршалла ду-кх, Булат. Дика дахийла, марша могуш догӀийла, ша верг хьо волчу бен веана, хьан хьаша, хьан ваша, хьан йиша. Муха ву, Лавре? Хьадал дийр ду-кх вай. Вай халиф вац вай. Самый правдивый даӀватчик. Цунна вай нис, цуьнца къамел дийр ду вай. И чу вай микрофон, цуьнгара интервью оьцур ю. Интервью и веанехьа, цунна пощады не будет. Ша ма-дарра бусалба дин чохь шен леларца, Ӏарца, дахарца хеттарш дийр ду вай. Цо хьегна долу къа нахана довзуьйтуш, инзаре чӀогӀа хьахьекхна ду иза. Мичахь ву теша иза? Хьан ца воху теша? Нах бу-кх цунна хьоьжуш иза. Заза, Дала дукха яхьа, цхьаьна, цхьаьна агӀор зӀене ца яьлла, хьакхойкхур вацара теша иза? Ша ламаз дина, шу тӀе хьакхетар ву бохуш ву-кх иза. Хьан ца воху теша? Ламаз деш, тӀе халат йо, хьан воху ша мел, халат йо, да. ТӀе хи доккхуш ву моьтту суна. Мар тӀе вала кечлуш ву иза? ТӀе вала. Хох, дац, шен суьлхьанаш хьийзош, датчик еш, па, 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 па. Хьавола алиш цуьнга, боккъал цуьнан цхьанна а уж занятый вай, ша къехь дан дийр ду аьлла. Ша къамел дийр ду. Ша, Лавров хӀинца чу вогӀур ву аьлла ша. Ша нохчийн къомиг шегара къамел дӀакховдур ду бах цо, шегара долу хьекъал, Ӏилма, некъ муьлхарг хила деза аьлла, ша нохчийн къомиг дӀакховдур ду, шек дӀа ма долу бохуш, Ӏаш ву бах. Ва, хьан веана шу, гӀайниг ву шуна. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кху чуьра мел долу шайтӀий, духарший, ша. Цел дари хьо. Халиф, марша вогӀийла. Хала, вистхила, хезаш вуй те шу? Халиф, хезаш вуй те шу? Жимис, ну. Свободный. Хьо вуй, хезаш вуй, хаийта? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والصلاة صلاة. Оливье, винегрет, цезарь, хечваьллан копус, соленеш, тӀотоьхна берам, амма баъд. Маршалла ду нохчийн къомиг, отдельно цхьа жахилийский шайн дайша хӀумаш дезаш, шайн цхьа национальный, культурный, шайн хӀуманна тӀехь придерживаться беш бо, кефирский маршалла ду-кх шуьга, шу мушрикский, шу жахилийский. Барт хилийта уже, цхьа барт хилийта. ХӀара интервью, массеран микрофонаш дӀаеана ю кху. Къамел хьоьзадеш ду. Ас хӀума хеттарш дийр ду. Хьуьлла, и видео вставкаш ца еш. ХӀара нах кху чу лаьррина, хьоьгара цхьа, хьо муха стаг ву. Хьайн лаахь жоп лора, хьайн лаахь жоп ца лора. Хьо дӀаяздеш хир ву, хьо цхьанхьа чуйолур ву, цундела ахь деш долу къамел хаза ойла а еш. Хаза динчу хаттарна, хьайн делахь жоп лора, хьайн дацахь ма ло, видео вставкаш и видеоролик шац уьш чу ма кхийса, хӀунда аьлча интервью ю. Массеран микрофонаш бан дӀаяйъина ю. ХӀара интернет слабо йолуш хета кхузахь, иштта видеош чу кхуьйсуш. Хьайн аьтту белахь нагахь санна, иштта хаттарна жоп а луш, видеош ца кхуьйсуш, хӀунда аьлча вайшин хьан интервью, хьан интервью ю хӀара, кхетий хьо? Именно твоё интервью о тебе. Цундела ас хӀинца дӀаязо йолур ю, дӀаязо ма волу, волу деллахь, ас хаам беш, хьуна жоп а баьхна била, хьуна дош а луш, дӀайолур ю вайшин. Хьо кхета ма кхета вайшин формат муха ю, Халиф? Кхетар ю? Иншаллах Рахман, со кхеташ ву, Аллах соьца ву, маликаш соьца ду, 74 течение тӀехь ву со, диъ мазхӀаб тӀехь ву со, 20 счётчик кога пӀелгаш тӀехь, массо пӀелгаш тӀехь, короче, и ворхӀ устаз ву со, ша долу хӀума доьгӀна вай. Дукха доьгӀна. Вай кхера хӀума дац. Бисмилла, вене, хьан чу туа. Шадаш, шадаш, марша дохал. Дика мел деш кху чу массаьрга маршалла ду, вай ладугӀучаьрга, ладугӀун болчаьрга. Тахана хӀара кхеташонан бахьана хӀун ду аьлча, вай массарна а вевзаш волу, вайн дукха а везаш волу, цхьацца болчарна дукха а ца везаш волу, цхьацца болчарна лоруш волу, вукхарна лоруш волу Халифа ду вай, Дала мукъ лахь. Халифа бусалба дин даржош, ша ма-дарра и массарна довзийча, шена тӀе и дукха къе а лаьцна, массо а кепара и бусалба дин чохь мел долу кӀоргера Ӏилма, цунна кӀоргера къеленаш, оцу Къуръан чохь йолу къеленаш йовзуьйтуш, хьадис чохь йолу къеленаш йовзуьйтуш, вай Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо лелийна болу некъ бовзуьйтуш, цунна къеленаш йовзуьйтуш нахана, цо бинчу, цунна Ӏар-дахарехь вай нохчийн къомах болу декъашхой дӀатарбалийтархьама, уьш ялсамане бахийтархьама, уггар веза Аллахо вазвина ваийтина волу тӀаьххьарлера и пайхамар волу дела. Цунна хьистехь вай Ӏар-дахар нисдечу вай ялсамане гӀон долу некъ и нахана дӀакховдуш, и бусалба дин чохь мел дерг довзуьйтуш араваьлла хьийзаш волу халиф ву. Цунна хьокъехь хӀара кхеташонан ю, къамел ду, интервью ю вай цуьнгара хьаоьцуш. Вай цунна хаттарш дийр ду, цо шен делахь, шен лаахь жоьпаш лур ду. ХӀокхунна вай кхеташонан цӀе хӀун ю шуна аьлча, «Жизнь и борьба халифа». Название интервью «Жизнь и борьба халифа». А теперь на русском языке для тех, кто слушает нас не на чеченском языке и не чеченоговорящим слушателям нашего канала. Приветствуем всех. Марша догӀийла, приходите свободными. В сегодняшнем интервью у нас участвует халиф православных мусульман, один из сильнейших и признанных знатоков ислама во всем мире, халиф. Интервью мы озаглавили с его разрешения «Жизнь и борьба халифа». Халиф, а сейчас слово вам, пожалуйста, если хотите, поприветствуйте наших слушателей. Ас нохчийн къоме, нохчийн дайшна тӀедиллина долу маршалла лур ду, марша могуш Ӏайла массо а, Дала ойланца а, кхетаманца а маьрша дохийла шу, Дала шу догӀмаш марша дохийла. Нохчийн къомега иштта маршалла ду-кх ас, цхьа жахӀалийский, цхьа кефирский ду боху. Ма алам аьлла ду хӀара, да, Аллахо ассаламу Ӏалайкум аьлла, делахь со Аллахана тӀера дӀаделла ву, полный рост, хӀунда аьлча Аллах сан дайшах везаш вац, сан дайша веками Ӏанийна цӀийх везаш вац, сан дайший цхьана хӀуманан пусархам беш вац, ас ца боху цунна иштта. Халиф, дика ду делахь, хьо дӀадолур ду вай къамел тӀехь. Дера реза хуьлийла хьо варна, хьо хьайн хан йоьчу тхан хаттар жоп даларна. Халиф, хьо хӀинца иштта халиф аьлла вевзина ву, цӀе чу. Хьалха ахь цхьа некъ лелийна къайлон, хьайн къайленаш йолуш, устаз, ойла а сан лелча тера догӀу цхьана Ӏаш волу, и бусалба дин Ӏамадеш, и массо а агӀор оцу динца йолу ордер, и цу чохь йолу къайленаш хьайн йовзийта. ХӀинца хӀокху вайн нохчийн къоман хьо муха вовзийта луур дара хьуна иштта? Хьо муха вовзийта луур дара хьуна иштта? Хьо муха кхойкхуьйтур вара ахь нохчийн къоман иштта? Хьо вовзийта? Аса хӀокху хӀара хӀума дӀадоладелча, Буту аьлла вазина вара со. Иза сайн цхьа эццахь цӀера аса, хӀу олу цунах ала, ник олу, и кхидерг олу. Иза эццахь ю вуьшта, хӀара хӀума уже шен кхача дезаш долу шен харш чу кхаьчна, со цхьанна лечкъа дагахь вац, я цхьанна лачкъина хӀума, хӀунда аьлча сан къомах сан лачкъо хӀума дац. Бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду аьлла йиш йолуш, сан дог ойла маьрша хила езаш ю, сан и маьршо хадо, сан а яц иштта кхечун маьршо бакъо хадо. ХӀокху некъа тӀе цхьа гиний хьуна хӀокхара цхьа бусалба дин чуьра аравелла цхьа бой, со бусалба дин чуьра араваьлла вац, со сайн дахарехь бусалба хилла а вац. Со пхи ламаз жамаӀатца динарг бен ламаз ца хилча, маьждиге лелача ца хилла бусалба. ХӀунда ца хилла, ас юха тӀаккха, ас и меттиг хӀокхара олу-кх нохчий, иза цхьа бусалба дин чуьра арабой бу, нохчий цкъа бусалба дин чохь хилла бац. ХӀунда аьлча и чохь йолу ша йолу боьхалла Делера ю, и веанарг и пайхамар ву олуш верг, и уже коьртана дика вац и. И хӀума соьга дийцина дац цхьана молло а. Сайн дахарехь пайхамаро и лелийна, я Аллахо иштта карабаьхкина зударий наложничка, суна и сайн дахарехь хезна къамел дац. Со тӀаккха аса Делан шедехь, Делига сайн къинтӀера валар ас доьхуш ду даим, ас и хӀума леладар. Дела къинтӀера волийла суна, и цу хӀуманах теша а тешна со леларна. Ас задним числом хьаоьцу со, цхьа нахана юкъахь со под ойла а косить деш ца лел, со баккъал ву мотташ леллера. Но, оказывается, бусалба дин ша полностью идеологино ша подтверждать до, со цкъа бусалба ца хилла. Цундела со цхьанна хӀуманна чуьра араваьлла а вац. Со нохчи ву, со Делах даим тешаш хилла ву, бакъ валар ша долу кхоьллина волу Дела. Но суна мичахь вуй, цо хӀун боху, суна нохчи ваийтина пайхамар вац, суна нохчи даийтина Къуръан дац, нохчи маттахь хетайо. И боьхалла ас къобал цкъа йина яц, я йийр а яц. ХӀокху дуьнен тӀе 8 миллиард адам бусалба хилча, бусалба хир волуш вац со. Хетта, Халид, ахь дика жоп делла, тӀаккха юха хьо муха вовзийта луур дара аьлча, Буту аьлла хьайн цӀе ю элира, яхьанца волуш Буту хӀунда хьайн, хечух вара интернет, бехк ма биллаш махкой. Халид, ахь делла долу жоьпанан тхуна тоъал тоам хила Ӏаш ду тхо, тӀаккха ахь хӀокху дуьххьара хӀара хьайн болх аьлча, хӀара дӀадолуш хьуна хьайн дагара ойла а йовзийта нахана лиъча, Буту аьлла цӀе тиллинера ахь боху ахь хьайна. Буту хӀунда тиллинера ахь, хӀун маьӀна долуш яра и цӀе, тӀаккха оцу Буту тӀера дӀа а ваьлла, халиф муха хилар хьо? Эр дацара? Довзийтар дацара вай къоме? Делахь, и сайн амалш царна со цхьа чехка ма вуй, и Буту боху цхьа гина, хӀун Буту а хьуна, сецалуш вац со, иштта дагадогӀу суна, хӀинца вайн нохчийн мотт хӀокхара бицбеш бу, хӀара ша йолу хӀумаш тӀе а тесна. И Буту боху цхьа, хӀун ду ахь Буту а хьуна алара, тхо даса а суна, и дагадогӀу суна, Буту ваьлла хьуна, цхьана меттехь ца сацалуш, со сацам бац сан, со мукъа Ӏийча мегаш вац. Суна наб еш йолу хан тхо дена санна эрна йоьдуш хета. Тхо да и хӀуманна тӀехь. Тхо да са иштта ца вочне цхьа случайно ца кхета. Тхо да вацара суна вайшча дуй наб еш. И наб еш йолу хан эрна хеташ иштта чехка волу дера аьлла, леркъа ас и буту да ара соьца йохуш ю аьлла. Ита, а халиф тӀе муха кхечо, цу даржа муха кхечо, оцу лаккхарчу Аллахьигара даржа муха кхечо? Дела, хӀара дин, Аллахье дин дӀадийцош цхьа а таг йоцур хилча, Дела, халиф хилла, хӀара вай Аллахье заместитель на земле вац Василий Васильевич Хуйло. Эцан сурт гинера суна интернет чохь маж йолуш. Дела, езас, короче, хӀара ублюдок воккха дӀа а хӀоттина, хӀара действительно Аллахье заместитель ма вуй на земле. Аллах треть ночи перене бет охьаваьш, Лубянке тхов тӀе охьавуш, иштта кхузара идеологи чу муха вай еза, иштта объяснить ма дини Василий Васильевич Хуйло. Курочка по зёрнышку клюёт. Тук-тук-тук-тук. Жим-жим. Но кхуза передоз йина кхара, вени. Передоз хилла, дин къоман передоз йина кхара. ТӀора урамехь шиш маьждигаш дина, иштта дичи ца Европе маьрша пачхьалкхаш дӀабохуьйтан болу нах ба, дӀабохуьйтан шаьш арабаьхна болу нах буй, террор дина. Царна тӀехьа а шайара молланаш дац, кхахьпанаш, иштта тӀехьа а дахкийтан, садукъ дина кхара, уже передоз хилла. ТӀаккха кхара посягнуть, со ас сай личный, сай хӀара хӀуманна дац, со хӀокху хӀуманна дуьхьал валар. Уггар нохчий сокровенный, святой, неприкасаемый хӀума дац. ХӀорш цу тӀе кхойда, хӀорш со убедиться а дижа, хӀорш уже цу тӀе кхийдаш буй. Иццехь уже точка невозврата тӀе иццехь дӀаваьлла-кх со. Полностью кхин вилет дийр а доцуш, хӀунда аьлча тысячелетиями вай дайша Ӏенина долу цӀий дац, и цунна пусар хам да, уьш жахалийш хилли, уьш голубойш хилла дӀайилла хӀумаш хилли, хала волаг таг ваций, шичина маркхета цхьа буьйха гӀиллакх дуй, дӀадаккха дезий бохуш. И ша дерг, и нахе ла ца дехас, и ублюдкаша вообще со нах хеташ вац, цхьа чо ца беш цара. ХӀара идеологи чу а ваьлла хьаьжча, ица Аллах вой, ица хӀокхо яйтан педофил пайхамар вой, иша долу бе царна юьжуш хилла йолу. И цо и полный идеология ду, и подтверждать деш дуй со 100% кхетча, тӀаккха и екаш йолу котамаш яц, уьш котамаш юй хоуьйтуш. ХӀара Аллаха а вац хӀокхара къобалвина цхьа де, иштта Дела къобалвеш адам дац. Это полный аморальный бог ву, насилие, террор, педофилию, ша долу хӀума магийна долу Дела ас къобал вийр вац, и къобал веш верг сайн да валахь, и таг хеташ вац со. Ас и тхо дас, хӀара ша дерг шен дойзалла тӀулчахь, хӀара ша тӀелоцу аьлча, ас цуьнга эр ду аьлла, 100% уверен ву со. Цунна дог оьккхар далахь ас шен, хӀунда аьлча и уже сан да вац, и нохчи вац. Со а вац нохчи хӀара къобал дахь. Цхьа а нохчи, хӀунда аьлча хьан нохчалла полный дӀадоккхуш хӀума ду хӀара. Иштта Дела хила йиш яц боху ас. Тысячелетиями баьхна болу сан дайша сий тӀе кхийдаш йолу любой идеологи. Суна хӀара христианство ялахь а дийр дара ас иза, хӀара буддизм ялахь а дийр дара ас иза, хӀара кришнаизм хьан а деана иза не цхьа хӀума дац, сан дайша сий тӀе кхийдаш долу хӀуманна тӀера дӀаделла ву-кх со хӀуъа далахь а. Ита, халиф, хаза кхоччуш тоам болуш жоп ду ахь деллиг. Цхьа хаттар дайта хьайга, халиф, хьан пурбанца хьо Аллахо вазвина вайтар ма вуй тхуна. Хьо жималлехь иштта муха Ӏар-дахар дара хьо? Хьайн дийца йиш елахь, иштта со оцу метте Ӏаш вара, оцу метте бо юрт хӀума яц а оьшу шуна, хало лайна, мацалла лайна, я инзаре чӀогӀа бераш нехан дика кӀант хилла, массанхьа кеманаш тӀе дӀа а оьхуш, Дубай, Москва, массанхьа хьайн са а кхоьруш. Хьайн жималлехь хилла долу Ӏар-дахар довзийта цхьа жима. Дера, да, основной хӀумаш эр ду ас. Сан нана хьехархо хилла ю. Суна евзачарна, со Дала дуьнен тӀе кхоьллинчарна, со цхьа даже уллехь болу девешаргахь вуьтуш, школе дӀа уьдуш, тхо да, иза вац прораб, деша а деша, массо а Саратовехь, массо а цхьа стройкаш я, массо а нах ву, тхо да а суна иштта наггахь а бен гуш вацара. И тхо нана иштта учитель едда лелаш яра со, тӀаккха школе дӀаволавелла, иштта школе а лелий со, со Нохчийчохь хьалакхиа, 31 год Нохчийчохь ваьхна ву со, иза нахана юкъахь Ӏийна ву со, хала далахь, атта далахь, да, мацалла лайна цхьа, ну, цӀийза а ца зийзина, къурд а ца аьлла, хало хан яра, хала хан йогӀуш яра, долуш, ну, цхьа бахамаш, собар бахамаш, цӀеллиг вара цӀа тхо даса, чохь рицкъ доцуш ца дитина, тхо хӀуъа дина, буьйсанна дӀа ца йижина, ну, хала хан хилла вара, къамел дац, йоцуш хилла вара, йолуш а хилла, йолчу хенахь, эцу юьртан наха, эцу нахана долуш дерг долуш дара, цхьа соляркаш, нефташ лелош хан. Юьртахь, Завхоз шайга йоьххера, тракторш лелош берш хийла, кхин хийла. И завод тӀе а веача, и бак чу 100 литр герга солярка додара, 120 ведарг хилла. Шена дезачу хенахь билла тӀе а веана, шен бак юьзна солярка дохьа дӀавохуьйтуш йолуш вара, хӀунда аьлча нахе ахча дацара, тӀам дӀабаьлла, аравала, чувала, цхьа а и хьуна и трактор тӀехь волчун и делча, ахь цо цхьана вуй де ахар, цо цхьана нехан хьакерт мичча хен олуш яра, полелахь, цхьана хенахь дан ма дарий латташ, сан девежа хорбаш латташ ялташ лелош бара, это кхаш дара, ва кӀа хийла, мукх хийла, шайга иштта. Цхьа юха метта ара совхоз вехчул тӀаьхьа цхьа дӀагӀерташ болу нах ца вай, дӀакхийсина долу латташ хьа а эцна лелош бара. Ну, цӀеллиг вара цӀа нехан рицкъаш хьа а дохуш, нехан бага рицкъа а доккхуш, суна сан дехой ца гина, нехан хӀума хьа а йоккхуш, церан доьзалшна даош. Тхо дас хӀетте-ветте ца гина суна. Это, нехан багара яьккхина, цӀеллиг цӀа рицкъ даина дац тхо чохь. Ас из чӀогӀа хьа а эцна, из сайн чохь хьарам рицкъ аларх цунна. Йоккхай цхьа бусалба динехь, да, и суна и бусалба динехь ца хета. Добросовестно, честным трудом заработанных хета. Суна и хета хьанал боху. Суна бусалба дин вообще юьртан да хета нохчи любой хӀуманна хьалха. И да а ду юьртан да. Нохчи хӀуманах вообще уллехь дийца а эхь ду бусалба дин. Нохчи хӀума дац, цунна уллехь дийца вообще эхье ду-кх бусалба дин. Ас боху, да, хьалакхиъна школа а яьккхина, ас иза школа яьккхина боху дуна, иссолгӀа класс яьккхинчул тӀаьхьа суна уже сиха хьалацара ас хӀума. Единственное, цхьа учитель яра и школехь, ас школехь Ӏамийча хууш, цӀахь Ӏамийча хууш. Кхузза дуьйцу ас дӀа а оьший, любой стихотворение дӀаэцора ас, пхи столбик, итт столбик дӀаийцара ас. Единственное, и цхьа учитель лацара со, ас цӀахь Ӏамийча, школехь Ӏамийча. ЧӀогӀа семери дац. Школехь Ӏамийна а алара со, цхьа жимма а цхьана сомнение хуьлу ас вичина тасавелча. Цунна хаьара. Цул тӀаьхьа экстерном 10-й, 11-й класс даттина, деша вахара со, кхечу махкахь вай, лулахой бац, Кабардин-Балкари. Цигахь среднее специальное юридическое образование яьккхира ас. Цигахь экзаменаш, госэкзаменаш хилора, и госэкзамен цхьа сом ахча делла дац ас госэкзамен. 15 шо ду со деша вуьйчу. 17 шо долуш деш ваьлла, цигахь яьккхина, и цхьа учитель вара, чӀогӀа бакъахьа мужик вара, Хамидбий Нурбиевич бохуш, борец хилла а волуш, ша ду лергаш кегина, чӀогӀа даим суна поддержка. Ас аьлларг любой хӀума деш вара, тхо юьртара и цхьана шина кӀантана госэкзаменехь оценка хӀоттийтара ас цунна. Ас иштта тӀе а вахана, Хамидбий Нурбиевич, иштта ши накъосташ сомнение ву, шаьш чекхвалуш, цхьа нормально оценка хӀотто йиш яц аьлча, ну, цхьа доккха мекх ду, хьа аьлча, серьёзный. Вон мой москвич, видишь, боху соьга хӀора йолу ара, да, боху, ей тоже нормальный бензин понадобится. ГӀоккха аьлла, тумбочка хьаозий, аса вукху шинга сразу ала ма аьлли, со мича воьдуш хаьа, суна жима валахь, цо цхьа ала, ас боху, цхьа кховдо хӀума дӀа лойша. Ши мог цу хенахь суна деллаг даг ца, по 300 рублей дара ца, суна по 400 дара, госэкзамен ю, дӀакъовлуш, провалить я полный ваьлла, ши шо коту под хвост ду. Ой, чё за проблема, босс? Магарич всегда приветствуется. ГӀоппа аьлла, чу кхоьссина. ХӀинца тоьшалла дан волуш ву и ши кӀант. Иччина, иштта, жималлехь дала, иза адме тӀе вахча хӀун дийца деза хууш. Иза бахьана хӀун ду, тхо даса даим шена уллехь, шен мичча ву, со руль хьалаьцнарг олу цунна, за рулем лелош, 9 шо долуш дуьйна машен хьокхуш ву со. Даимна и тхо да а эцна лелла, иза баккхийчарна юкъа лелла, и бовзарх суна и баккхийнарш. Церан ойла, церан мышление. Иштта и дешар чекхдаьккхина, 18 четвёрок, 12 пятёрок ду сан диплом тӀехь, госэкзамен, ша экзамен, ша предметаш яц, юриспруденция яри. Цо иц накъосто, ма гӀо дӀа ша, гӀо догӀун высший ша дӀахӀотто хьуна, шарахь цӀа веача, ша волччохь чай молуш, ша ван вогӀуш, учительга вистхуьлуш, высший яккха аьлча, со цӀа а вогӀун цӀа хьан вогӀу аьлча, вогӀур вац цунах цо бохуш ша, уже гуш дара цунна со отмазкаш еш вуй. ДӀа а хӀоттий, дӀавода, тӀаккха хьо ван везаш вуй хууш, вало вайша воьду аьлла. КБГУ олуш яра моьттуш ву-кх со цуьнан высшее учебное заведение Нальчикехь, город Нальчик. Цо бохург ца деш, цӀа веара со, практика прокуратурехь яьккхира ас. Около 300 дел дара ца суна, суна даг ца дойна, пуьчаш хир буй, да, и пуьчаш йитта маста яц оха бусалба нехан санна. Иццал 200-300 уголовных дел подсчитать дира ас, полный под чӀанк аьлла шен бантик дой, дӀакъовлуш ца волу уголовный делаш цара и чоь дерг. Со дӀакхаьчча уьш нийса волавелча, оказывается, вообще язъян хууш нах бац и чохь гӀурт кегош берш. Кхетий, цхьа, да, муха олу, логически предложение составить, боккха гӀурт бу-кх церан и делаш юха подшивать деш, цара нийса и чохь и дара, суна, со цхьа къоман бакъала пайдехь хир моттара, суна цхьа преступник, а цо дан ма дац, я коьрта чохь цхьа, иштта хӀокхара санна, хьавалин ток еча хӀара хьайи, проволокаш тӀехьа, цхьа хьуна пытать беш, иштта кхара делаш, вообще коьрта чохь дан а ма дац, я, иштта адам хила йиш ю аьлла. Прокуратура практика чекхъяьккхина, юха дӀа а вахана, тӀаккха лелош ю госэкзаменаш, да. Иштта и лелий аса, тхо дас и галстук дӀаяьккха бохуш, хӀинца санна дагадогӀу суна и галстук. И эхь хеташ, и шед бан сайна Ӏама а дина, и со газель тӀе хиъна, автобус тӀе хиъна, цига гӀора дийна ваха ма везара сайн практика прокуратуре. И галстук кисана юлуш, тӀаккха хьерча ма хьерчара, юха дӀакхаьчча, и нийса ца хиъна, хӀинца чӀогӀа эхь хетара суна нахана юкъахь галстук ваьлла. Аьлла до бусалба динера халат тӀеоьхуча муха хир дара вене? И тӀеюхуш санна, дато чӀогӀа эхь хетара суна нохчийн къоман. И цхьа несерьёзно хетара суна галстук ваьлла, короче, муха хир вай. Костюм хьаьжча дӀадоккхуьйтуш дац соьга. Стабильно хила дезаш ду бохуш, тӀаьхьа леладойтуш догӀу до, серьёзно, уьш хила вид хила еза, хӀунда аьлча хӀола представительский олу, там, соответствующий. Иштта хӀума а лелий аса, юха цӀа вирзича нефташ лело хан тӀетаьӀӀира. 2004, пятый, короче, и годаш дагадохур ду-кх шуна, цхьа нефташ кхехкош и. Юха сайн дахарехь дуьххьал кхаа буьйсанна дӀа а ца вуьсуш, нефть хьех семёрка йийцара аса бутт кхаьчна аса. Яхь ма дела, Халид, хаттар дайта тахьай. И прокуратура мосал шер чохь иштта белш бира, иштта хойтар дац? 2004 конец дара, собар да? 2004 конце вайтан, со эхь харжа, харжей, хьайн мичахь практика яккха лаьа аьлла. Ас тхой районехь йолу прокуратурехь яьккхира практика чекх. 2004 год конец. Халид, хьажал, ахь дика жоп, юха дика жоп делла боху дигаш. Хаза кхачам болуш. ТӀаккха оцу жималлехь хьайн школа чекхъяьккхина, эца дешар тӀехь ваша, ахь доккхар дешар чекхдоккхуш ян хьадийца. ТӀаккха жималлехь бусалба дин тайниг хьан йолу ойла, юкъаметтиг, и муха Ӏамира ламаз даца, муха вара хьо Ӏамира хьо ламаз дан, муха дан волийра, кхаъ бийр бацара? Как обычно, дукха нанас Ӏамира-кх, тхо нанас Ӏамийна ду-кх суна ламаз дан. Тхо дай цу хӀуманца баш бала а бацара иштта, цхьа, короче, под ойла а косить дечен цхьа доӀа деча цхьа бисмал доьшуш, иза тхо да шен дахарехь 60 лет кхаьчна, тхо да шен дахарехь маьждиге вахана, тхо да цӀа царах ваьшша вац, шена хууш яц, соьга ца дийцина, бехк боккхур болуш ву со цуьнга бакъдолуш. Это вообще вешаш вац тхо да цара юьйцуш йолу хӀумаш, и базар яц, короче. ТӀаккха цхьа выхабисташ хӀара базар дӀа ца юьйлаелира, короче, цхьа маж ваьш, цхьа чоьш вахкина. Иштта нах суна уллехь гича тхо да соьга, иза нахана кхин суна хьо уллехь ма гайталахь алара-кх, хӀинца санна дагадогӀуш ву-кх со. ТӀаккха новкъа а даьлла суна цхьана тхо дас иза, кхеташ вара аьлла, гезаре. Кхета, тӀаккха хьадийчи цхьанна новкъа до, дочун новкъа до, короче. И чоьш дан ца буьйрабелира уьш. Йолуш йоцуш, цхьа чӀаьнги тӀехь ши кхоча ловзош и. И царна уллехь со гича ца магара тхо ден новкъа дара, кхин гайтахь мегар дац алара. Иштта. И жималла хала а яра сан, къа а хьегна ас, даьхний лелийна ас, бежний говраш лелийна ас, уьстагӀий лелийна ас. Шадерг и массо а хӀума, и кертахь огород, цӀеллаг вара цӀа туьканара, паслимасаллий, шекарий, туьхий доцург хӀума эцна дац тхо, дама, иза шуна ма хаьара, дама эца меттиг яза, иза уллера юьртара хьерахь доккхуш дара. Тхо девежарш латташ дара, цу тӀера хьадаьккхина долу кӀа тракторш тӀехь дӀа а хьой, дама а доккхий, дама, ахьар, хьаьчкъий дамий, вуьшта кӀанал даьккхина дамий дара. Иза лулахой цӀа, и лулахошкахь дерг хӀинца сайн гича цецволу со и суртах. ЦӀеллаг вара цӀа юкъахь ков доцуш, ци мичча шайн лулахой кета, жима калитта дагайо, иза а йоцуш а хилура, охьа а ве, вообще дӀакхо, юкъаметтиг даим яьстина яра-кх вай лулахошца, царна хӀинца 3 метр керт йо, лулахой керта хьажам кхоьруш. ХӀета, и хӀун ду, и шех боцу тешам бац, и ма дуй вай хила, бусалба дино, хӀара ша йолу хӀара хазалла чу еана-кх вайн, цхьа а вовше тешаш вац. ЦӀеллаг вара цӀа, иза лулахошца царна цхьа конфликташ ца хилла, я дара, даим, даже хӀинца хьо волчу хьаша да веача, хьан чохь массанал шекар ца хилча, Хьан дӀавулло сихи гулгӀошкара, хьан кхаьчна шекар да, вала, хьайн ваша, йиша волчу вайца санна, иштта, короче, секар даийта боху, вала, сихка, цхьа стрёмный хӀума дацара, цхьа Ӏеха хӀума дацара. Цхьа гӀовшех, цхьа тӀехьа хӀумаш дуьйцуш вацара, лечкъаш вацара, ямартлонаш яцара. ХӀара хаза хӀума хьакхаьчча, короче, иштта хаш даьлла-кх вай гӀуллакх вайна, чӀогӀа цӀанделла вай хӀинца. Дика ду. Халид, тӀаккха хӀинца и ламаза дӀаволийла, школа, и школа чекхъяккха, дешар вахо, цу махкара валар дийзахьа, оцу махкара валар муха нисделира хьан, хӀунда ваханера хьо цу махкара дӀа, айдацара? Дела, цу махкара со валара, со вуьтур уже воцу хилча. Аса тхо дайга дӀа а элира, кочара бовр болуш нах бац, и цу нахана хаьа, и тхо юьртарчарна хаьа, и сан хилла проблема. Ас юха тӀаккха бо доцу хӀинца хӀокху чохь, дехьа чохь цхьаъ вара суна, цхьа сахьт, ши сахьт хьалха. Упрёк яхьаш, хьо цхьана МВД болх, муха, отделехь, хӀун яде, отделехь ас болх ца бина, ас спецподразделенехь бина болх, ас и цхьана дегӀ лечкъа а ца до. И именно и болх марха баьлла цигара дӀа ца валалуш, ведчий, воьлчий ца вуьтуш, шайн ден дакъа текхадаьллаш, кхетий, и да волчу на массо а Ӏуьрг хуьттуш, хӀусам йолчу уьйтӀа хуьттуш, короче, буьйсанаш йохуш, лара цӀа карточкаш дӀа полный рапорт шен ден дакъа яздина, дӀавохчий а ца вуьтуш, кхетий, хьо Сири вогӀун аьлла, уголовный дело деш ду хьуна бохуш, тӀехь телефон ечу, кхетий. Шина баттахь лечкъаш лелча, йо, мудазонаш вита ца вита, цӀа ван вуьйну диттавира, короче, цӀа веара, хьо шайна хаьа шуна хьан вуьйну дитта муха. ЦӀа веана, короче, мичча хенахь оьшучу хенахь хьавогӀур ву аьлла, такие йина, короче, хьан я ешиг дац. Сан дена къамел ца хезара, ас тхан дега ас и аьлла а ца элира. Юха, короче, дӀазвесить дина, ша доьзал бара, доьзал ца хилла, лаьара мокхаш мила лелар вара. Я кхе пусар хам хьабора, я кхара кхера мила кхерра, я кхера а мила кхоьра. ХӀокхара хӀума тӀе нисделча, хӀо ша беш гина ма буй суна хӀокхера доьналла, хӀокхера хӀу ю, хӀокхера йолуш йолу нира а гина суна. Я дера гина-кх, дера гина-кх. Массо а хӀокхара просто кхаьрга йолуш йолу нира яц. И ша дерг гина ву-кх со. Ну, ас хӀун боху, цул дӀаваьлча волий ду, доьзал сан ден-ненан а уьш царна бала ца бан, сайн доьзал, тхо хьалакхиъча тоьаш ду. Ас Дела реза хуьлда боху сайн ден-ненан, уггар халчу хенахь, уггар бошчу хенахь, къахьегна, балахь егна. Тхуна хилийта гӀерташ, тхойх адамаш даьхна, ну, сан доьзал ас сан ден-ненан кочахь дуьтур бац. ХӀунда аьлча со дӀаваьлча церан иштта лело безар бу, ас и осознавать дора церан нуьцкъа боций, церан могушалла хир йоций, церан царна цунах бала ца бан, иштта аравелира-кх со. И стопроцентно уже царна бисина бара, хӀокхара хьокхабелла догу дӀахьажийнарг вара со. Юха иза дӀа а сена тӀе доладелла дара, короче, со уже ах шо дара рапорташ язъеш цигара дӀавала гӀерта. ХӀокхара лелош болу пал бац и адамаш тӀехь, и гинчу хенахь, цец сайх-сайх отвращение йолуш, сайн хӀусаме выходной цӀа веаш, сайн чохь вистхуьлуш вацара-кх со, и цу хӀуманах хорам хилла. И форма тӀе а ваьхна, аравала противно сайна, и форма тӀехь гайта, хӀо, первые 2 года вообще хьуна цигахь хӀума хаа ма ца хаьа, цигахь дӀадоьдуш дерг, хьайн обычный цхьа, хьайн вогӀур вара, хьайн гӀоцана болх Ӏамабар, кхидерг до цхьана мероприятешкахь хуьлу хьо, йо до, поисковый до цхьана лаьмнашкахула до, гуьржий дукъаш тӀолуш я ден дукъ йолу, лакха хьалаваьлча лахара чу мархаш гуш меттигаш хуьлу, кхетий, цхьацца хӀума схрон хӀума хьаяккха дона, кхетий. Копейкаш дӀатеӀана йолу цигара жал, боеприпас, герз лелла. Ну, хӀокхара со ала гӀертарг ду, мысль йовзуш йолу. И ша йолу системехь хьо волуш волчу хенахь, до ша хьан кертахь дӀадоьдург хьуна хаа ца хаьа, хӀорш хӀун лелош бу адамашна тӀехь. Суна ши шо даьлла, кхоалгӀа шарахь гина кхара адамашна тӀехь деш дерг дац. Вай кхоьллина Дела вара, цец деана бохург дан дац суна адаман кхара тӀехь лелош верг. Вот просто насилие, издевательство, пыткаш, къаьхьа бийта бу-кх бара дӀабоьдучу адамашна тӀехь. И сайна и момент гадга ю, хӀара сан юха, тӀаккха хьан накъостий хуьлу ши чоь, там, бала лоьхуш. Именно сан ротначо соьга, ас, хӀунда аьлча ас баланчохь жоп дала дезара, а хьаваланчохь хьоьга, хьо хьан коча тосуш вара, типа, ответственно, хьо ву цо цхьа ЧП яхь, цунна хӀуллакх хьуна а хуьлуш. Цхьа кхо-виъ накъост валаве. Собар де, бо, хьо бидуъ накъост муха вала? Ас хуу дӀаалара сайн хьаькамига, хьаьнга. Ас бан Дела вала, чӀогӀа бакъ кӀант вара, бакъдерг дийцича ша и. Кхин, цул хьалхалаг йоккха петух яра, цунна хаьа шуна ша мила юьйцу, цул хьалхалла ротный. ХӀокху дуьнен тӀехь цул дӀаяьлла хӀума хир йоцуш, къиза адам дари. Ну, хӀара кӀант чӀогӀа дика кӀант вара ша. И цуьнга ас дӀа аьлларг, хьан бац шу цигахь, Шелахь бац, короче, иштта, бало, хьан цхьа а вац. Хьо шу санна Шелахь дукха дан а ма хьайниг вай, о, вуьйлакх. Ас боху, нах Ӏовдал бу-м ца мотту, хьайнаш бала бе боху, бидукъ таг муха ву хӀокхара, вада муха вадар вара ца хууш, Ӏаш ву со-м боху ас. Цул ледо сан рапорт тӀе куьг таӀдайта, дӀавала хьайн вай, хьуна ца хаьа вайга дуьйцучу, дӀаволуьйтуш вац хьо, представить де. Йо, 2014 годехь, и дӀадийца иза, и тхо шича а ву балха вала лууш, иштта беттиг эр дара, я. Хьаверза боху ас. Хьо мича ван волу? ДӀа ца аьлча ма ца долу, я. Хьуна цигахь дӀадоьдуш дерг хаьа. И объяснить дича тӀаккха кхета ма кхета цига, ва, маста ца гӀо цхьа. Хьоьга и адамашна тӀехь и хӀумаш лелош, хьо цу юкъа лолу, со ву-кх бац цига, дӀа со меттана ара волу йо. Кхечу наха гӀо хьайн ден докъа тӀе гӀой дӀа ву, ца хаьа суна мичча гӀой, вообще ма гӀерта алара-кх ас сайчаьрга. Ас сайн цхьаллиг цхьа да цига бу, сайн ву бала, любой ден балха араваккха стаг йиш йолуш цига сайн цхьа да ара ца ваьккхина-кх ас. ХӀунда аьлча сайн хӀума девзинчул тӀаьхьа. Йо, 2014 годехь хӀокхара бийда дӀаболий, со уже масийтта рапорт ма ду тӀе куьг ца таӀош лаьтташ. Ту движение йоккха, уга до, спектакль ца ловзира, стадион тӀехь нах гулбина. О, мы за Россию, хӀунединг, мы пехотинцы, придём Украине, хӀунединг, детский базар. Эц юкъа нис, эц хьалхара яьча, первый рядах, эц лаьтташ йолу спецподразделение, шу а лаьтташ ву сара, ара вай эз вац, хьалхане вуьйчу, тӀене вуьйчу, цо шорвелла лелаш верг. Цо уггар чӀогӀа спонсировать еш йолу спецподразделение, шу первый дахи. Цу юкъа а ву со нис, цу видео тӀехь а ву со, хӀокхара снимать еш, ва Украина хьаяккха доьдуш ду вай бохуш, цӀог дойуш. Йо, эцкер, представь де, цигара дӀасадогӀун тхо, шолгӀачу буйсан, 12 долчун тревога, вайн шайн ден дакъа теха де хьала, и тӀе хӀума йо ма еза, 2 минотехь полный шайла, аьчкаш массо а хӀума, тӀо-тӀо, и каскадаш. ДӀа уьйтӀа дойла, представь де, цхьа а тревога а яц, просто сиха хьалаоттуш, сиха ма бу йо шо кхин, веана чу а иккхина, цхьа кехаташ ду-кх охьадохуш, шо тӀе куьйгаш теха дайтар. Хьо собар деш боху, тӀе куьйга муха таӀадо, хӀара ешам мел чӀогӀа еш хуучун цхьа сахьт хан еза боху ас. Цхьа листов 10, 15 кехаташ ду-кх. Ас хьо тӀе еш ца еш, ас куьг ца таӀа, со и кехаташ вуьйцу, сайн казарми чу вуй. ДӀаеша волавелла со, ва хӀун а динарг. Паспорт даккха бакъо яц хьан, представь, загранпаспорт дац ахь, в течение 5 лет загранпаспорт даккха йиш яц хьан, и далахь, иза балхара дӀаваьллачул тӀаьхьа, сколько, 10 лет, вообще запрет на выезд, полный биччеш ю кху кхето. Любой точку мира за Россию, любой конфликте дӀагӀур ву хьан. Представь, да, шен тептарш ду хьаден. Шо тӀе печать хӀумаш ду. Ас хьо тӀе куьг таӀош дац. Ас тхо бешшам тхом зодний ма вац шен фамилия язъян хууш, рапорт язъян хууш кхета. Ош даг тӀе, ма теха де цу тӀе куьйгаш боху. Кхана Ӏуьйранна, хьо балахь ца лакхе, хьо вай локху куьг тан, хьо уьйтӀа а веш до, дӀахьежор ма ву, ма. Юха, короче, человек 10 ву, цу тӀе куьг ца таӀадо, со 11 ву. А, 11 мо, со тӀе 12 ву тхо. Ас цу тӀе куьг таӀош дац боху. Со как раз балхара дӀавала гӀерташ. Иштта дика хан ду, цул хьалха я вакхара кхеравелла дӀавала гӀерташ. ИццтӀогӀа дов делира тхо и чохь, зоданаш, ротный болчу чу ваханчийн. Короче, юха чу кхайкхина, куьйгаш ца таӀош берш хьабала беана. И типа, юха тӀе куьйгаш хӀунда ца, ас цу тӀе куьйгаш ца, ас бо, со цигахь дӀакъажор ву, ба, со нехан махка тем более дӀакъажош, ца хилча картоп эц, ву суна украинчу ни хрена ца дина, со нехан махка а вахана, со цхьа а, короче, русский мир цигахь устраивать везаш вац, бо, ма-дарра дӀа. Эташ, пускай шайнаш цига бо, ма-дарра дӀа аьлла, со цига воьдуш вац бо, суна украинчу ни хрена ца дина. ХӀокху украинчу хьабогӀий, я китайчу хьабогӀий, я Ӏарбаша, тӀаккха ас цхьа а проблема яц ба ас. Нер дӀа а йохьуй. Ну, дӀа а вахана, ас хӀумаш диза, ас, яъни, юха кхерам ца велла, и багара иццтӀогӀа разбогаш. Ас бо, хьан верзан нахос бо, цхьана кхералуш гиний бо ас. ХӀинца дом печатехь движение аьлча, кхера мила веллера, ас хӀинца бийца йогӀу чон нахрин. Цу тӀехула до, йо, ротачо дӀасацийхьа, замкомандир роты, дӀасацийхьа, рот, батт, хӀунеда, кхера ца велли, ван, кхера велла аьлла, метта цо йитна яц шена. Ахьа нийса ца боху цуьнга, короче. Хаа ма хаьа, хӀун къамел ду, кхера велла бо. Дела воккхалора ца кхера велла, цхьана меттехь. Цхьана меттехь. Я шу ала меттиг ма ца йисана, пӀелг а отта меттиг ма яц шу цхьана меттехь. Шу йойда дӀайогӀанчен цигахь соьцаш хаа ма гӀай вайн. Иза а дуьйцур ду вай шуна лаха. Йо, цу тӀехула ас цу тӀе куьг та, йо, почти бутт боккхуьйту тхой кертахь, цу тӀе куьг ца Ӏаш бен дӀа ма вогӀуьйту аьлла. Ла, ша даккхийта нахарна, ас цу тӀе куьг та вай, ас цу тӀе вообще куьг ца таӀий, юха цхьа кхин хӀумаш ю а долу, диси тхо вух. Йо, цу буьйсан бакъдерг дича, ас сайн дега телефон туьйра. Иштта, иштта тептарш ду хӀокхара деанаш бац, хӀокхара, короче, хьо хьайна хаьара, серьёзно хӀума ду, балар дӀаваьлча, хӀокхеран лайхал ца лела дагахь вац. Цхьана метте куьг ца таӀа до, вай мацалла лийр дац хьайн цӀа вон. ЦӀа муха вон бац, цӀа вон, со цӀа а волу, уже ахча дара бац, уже аэропорташ гӀутакх хьал душ лаьцна хӀокхара куьг ца таӀош. Цхьа а куьг ма таӀаде, пусар хан бац, короче. Цхьа а воьдуш вац, ша вогӀуьйтуш вац аьлла. Мега ду аьлла, и предупредить дина со гена волуш хилла, массарна волуш со кхара. Нуьцкъала таӀадойтур ду аьлла, уьш дӀабойберш. Кхо-виъ завалить веш дӀавогӀа са, уже нерваш дӀа ма яххий кхара. Хийла вой кхоьллина, Дело кхара де цӀадмано, и хӀума тӀехь деченахь, хийла герз тӀе ма кхойдан со, уьш просто уьш завалить бан дац, и буехал сайн гича. Тош чуьра араваларх со уже тоха са а ца хуьлу кхара, и цӀадман тӀехь лелош йолу и буехал яц. Иццал гниданаш дора. ХӀора шайш бусалбаш хуьлу, йо, ламазаш дан доьду вай бохуш. Центральный маьждиге а оьху тхо, карахь ламаз доцуш. Кхо-виъ хуьлу минимум уллехь лаьтташ. Вообще ламаз деш волчу, я вообще эццад, юьхь куьг йилаза. Хьала а гӀотта, Ӏуьйра ламаз до. ХӀокхара на хӀунадинг тысяч маьждигаш дича пайда бу, цу чохь цхьанний гӀуллакх ма дац, я чохь ракам латта хан а ма яц цхьанний. Просто чу чохь до иза формальность цхьа хӀумаш леладора кхара, автобусаш тӀехь, балха беш хьакхуьйлуш. Ша йолу и кухни, короче, вайна изнутри йойуш ю кхойн. Но ас юха тӀаккха бо, именно и бахьана дуй, уже и кочара бойр боцу, со цу цӀера аравелира, сайн цӀе Дела, сан цӀе чан, со цӀахь воцу, Ӏаттийра хӀара бухош нах хинар. Это. Мичара, короче, хӀорш хӀинца, хӀорш гуш ду кхунна. ЦӀера ваьлча уже, хӀо шу хӀума а вежей, вообще, хӀо тӀе хьакхаьчча-кх вай, хӀора нохчичунна чу кхаьчча-кх, хьо митта вохчи, хӀинца тахана бист ца хуьлуш, Ӏаш беш, мах бацара, иштта дӀадоьрзур ду моьттуш. Шу чу ара догӀур ду шуна, ара хӀоран чу ара, ара ша идеологияш кхара вайн тӀетуьйсуш йолу. ХӀокхунах довда меттиг, хӀокхунна дуьхьало ца йича, бесполезно. ДӀаидар хи, дӀалечкъар хи, кхо вуьтур волуш вац шуна. Цхьа вене даххам дели со къинтӀера вала. ЦӀера вала баха уьш дац хьайн чекхдаккха. Сали, тӀаккха цӀера валар бахьана ахь дийца. ТӀаккха къарин царна дӀатарло хала атта мац муха иш дуьйцур дац вай царна агӀор дӀатарло кху доцдеш. Хьайн ламаз деш, хьайн бусалба а волуш, хӀокху кхечу къомашна пайдехь а волуш, иштта дӀавоьрзуш хилчух тера до. ТӀаккха эцу меттехь само маца хилар хьуна иштта, Дела, хӀара бусалба дин ша ма дара, иза дойза-кх суна, хӀокху нахана аса хӀара дӀакховдо деза аьлла, эцу меттехь и маца тӀекхечар хьуна, и серло олу цунах, маца воьссар хьуна, и кхетам маца боьссар хьуна, Аллахо и кхетам маца Дела, вене, дӀатарвелла аьлча-м нийса дац, дӀатасавала гӀерташ, цхьа кай етташ, хӀинца сан гӀуллакх, цхьанна кепара йистел гӀуллакх дац, хӀокхеран санна, цхьа гиний, индийский кино чохь санна, сразу хьавогӀуш я кехаташ, гражданствош и, убежище и, Мерседес, миллионаш, короче. Аллах пока реза воцуш тера ду суна, шен дин ма-дарра дуьйцуш волу дера. Ара котамаш яц Аллахе. Царна ло цо, а ты докажи, что не Аллах. А суна шен дин ма-дарра дуьйцуш волу никъ а ца ло Аллахо. Со Польшехь Ӏийра диъ шарахь. Цара кехат ло, цара суна бакъдерг дийцича, ас царна бехк а ца буьллу, хӀокхара дӀабаьккхина тешам ма буй. Именно, аса бакъдерг цигахь дӀадийцина, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна 100% хуур ма ду, хьо болх бина вуй хаа а хиъна, и хьо лачкъо валла хиъча, хьо 100% уже даийтина, хьо, иза пёс ду моттар ма ду. Иштта, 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 хӀара проблемаш ю, хӀара а ду, шадерг ду, полностью сайн данныеш, со мичахь хилла, хӀун хилла, эшахь суьрташ хета хьо, руководство ю боху, петушня царна даьхна долу уьш, хӀокху гниданаш, короче, иштта, иштта выдумать, ну, со цу цӀахь хӀара хӀума долуш, сан доьзал цигахь кхио план яц, короче, иштта со велча сан доьзал кхаба, сан дена проблема хӀара царах кхоьруш ца веана, я цхьанна хӀуманна пусар хам еш, сайн доьзал дуьхьа араваьлла ву шуна со аьлла. ХӀунда нохчичо ша кхоьруш вуй, ша, хӀунда и ма дац, шен доьзал дуьхьа лелаш ма вуй, шен семья. Это, да, шен лично кхоьруш верг хир ву, царна а бехк ца буьллу, хӀоранна Дала шен деллаг ду. Юха, короче, дӀадийтина, юха суде а дели, аса Верховный суде церан, Речь Посполита, Рада, массо а. Короче, тӀаьхьара иза печать, цӀе печать йоьчул тӀаьхьа уже юхане ахь чу кехаташ делча, цхьа гуманитарный олу цунах. Со гуманитар, суна гуманитарка оьшуш яц, со рицкъ доцуш, рицкъ соьга цӀа а даккхо. Куьйгаш ду, хьекъал ду, могушалла ю, любой, иза массо нахана хаьа, ас ца лелош хӀума дисна, цӀа нахе хӀума оьхуш ца лела. Муьлххачахь дӀа а вуьйш, сайн бо хьана стройкашкахь бина, больницаш, школаш еш бина, пластиковый кораш деш бина, любой болх беш, ас хьанал рицкъ даьккхина кхета. Суна цхьа, со гуманитарный, суна эхь хетар дара, со Польша. Хаттар дайтла, молча йоьш, зикарш деш цига ахча ма кховдуш, цига шо лело, жишкаш дукча, ахча кховдуш, маьждиг чу Дела, Дела, вене, и мол дешар, тхо единственный цхьа. И хила, и дин суна сайнах лелийна долу дин дац, и лело дешча дара тхо и дин. ХӀокхарен хьайта даьхна. Иштта ахча ма кховдуш, цунах болу некъ бина лелла вац, кхо вац, и ханиг волуша. Я, ас иштта до, цхьа гуттар цхьа, иштта ца хуьлу цхьа, сов ца вийлина со цӀа цхьанне хӀуманна тӀехь. И зикар тхо муха дара, таг велча, и таг дӀавуьгуча дора и зикар, и молда, и тагана тӀе шолгӀа са доккхуш, хьалхара са доккхуш, доьзалхочун пхийтта, и вене, и шен хила дешча дара-кх и дин. Шен хила дешча, шен меттиг ю-кх и дин. ХӀинца хьо хӀокху цивилизованный пачхьалкхаш хьавеача го кхунна, шайн зуда ялоча, о, боже, хӀун аьлла бо, и хӀума шен олуш, валбалай, балбалай ду церан. ХӀетте шайн таг дӀавулча ду. Эца воскресеньехь шен мастелахь, иза рузбане муха вед ве, мастег вед цига, йоциг ца ву, после рузбана гужбан еш беш бу. ХӀетте, сан накъост вообще шен дарехь, даим олуш дара, шен дарехь ламаз деш вацара, пятницехь рузбане водара. ХӀора дехой уьш чӀогӀа бара церан зикарш, иза хӀуманна юкъахь. Царна под эля косить деш, вуьшта ламаз деш вац. А мархи бутта иштта, марха цхьана шарахь цхьаъ кхабаро кхо, вукху шарахь шиъ тӀе кхобуш, иногда кхаа шарахь кхаба дезаш хилла, кхо марха вовшахтоха. А тхо шичаш аларо кхуьнга. Иштта кхо марха вовшахкхетта а ма ван долу. И аьлча дог дар. Иштта дара-кх и бусалба дин. ХӀокхара хӀинца, бо ша волу нохчи да того чӀогӀа бу. Дера дацара-кх, шен меттиг яра-кх хӀора обряд, шен дини. ХӀокхара хӀинца вообще нохчи цхьа а яц, вообще нохчи гӀиллакхаш, гӀуллакхаш йийца. ХӀинца вай полностью буса дера ца веза-кх со-м. Суна сан дайша лелош ца гина, аша санна дина, дега-нега, йиш-вешига салам луш. И хӀун къамел ю, бераш дега салам луш, сунтхошка салам, Дела воккхалора ца гина-кх. Суна сайн даш, шен вежарш, шен йижарш, шен ненахош, шен дехош, сунтхошка салам луш ца хеза-кх шен дахарехь. Халид, Халид, бехк била. Личун и тадеш бахьанас. ТӀаккха цигахь оцу Панмахкахь, Панмахкахула хьан а милод буьйцу. Цигахь гӀуллакх ца тардеш, цигахь гӀуллакх ца, оцара хьуна и кехат лу, и хьа ца оьцуш, цхьана кхечунах дӀаволла нисдала, я муха ду иза, дийца? Ас цаьрга бакъдерг бакъдолуш, ас цаьрга сразу дӀа а элира. И тӀаьхьара интервью яри. Со юхане шуьга ван веана, ас шуьга, пересдача олу цунах, со шу, сразу да, со юха ван веана, ас шуьга юха просить, ас хӀума дийр дац шуна, суна хӀинца конкретно ответ де шуна, бери, аша дина долу гӀуллакх ас ценить до шуна, шуна Дела реза а хийла, аша суна хаза несан, аша суна диъ шо выжить дан хан елла шайн хӀусамехь. Суна иза а тоьаш ду шуна, просто суна иза яц эрна, аша юха пересдача со вогӀур вац шуна, со кхуза тӀаьхьара веана ву шуна, суна да нет ответ де шуна аьлча, уже иштта кхеттера, цара суна иштта нет аьлла ответ хьадаьлча, Ӏадика йойла, марша Ӏойла аьлла, милуш сайн доьзал машена чу а хаийна, со Долтой мохк, германчаш болчу хьавеара-кх, вай вежарий болчу. Ахь цигахь жимма гӀуллакх таделан хьан, так, кехатанца хӀума, хӀинца важа, тузик шмаковый сан кехаш хьаделла хьуна, Мерседес гецал. Иштта сиха лур дац, Аллах реза воцуш тера ду суна, ма-дарра дийцина. Эн декабря суд ю-кх со кхаьрца, полностью, короче, адвокат ву ловзо оьшуш дац, за 3 года последний, цхьа иза яра-кх суна цара, хӀун алара цунах, негатив олу цунах, хӀун олу цхьа иштта. Ну, цу тӀехь цара обоснование яц, и адвокат ву сразу лаьцна церан пробежать ца дина церан меттигаш. Это просто автоматом до, что пачка дӀайогӀучун автоматом юкъахоьссина ву, вайшин судехь бало, хьан дело рассматривать ца деш, негатив яйтина ву аьлла. Тхойшин плюс ду, ас цу гӀайна а элира цуьнга сразу, вайшин лойс, цаьрга шайга далийта, И судхо шена вовзаш ву, она сразу увидит, короче, цара хьан дело рассмотреть ца дина. Цо бохучунна тӀевеача, ас ладугӀу цу адвокатега сайн мнение лаьа. Ну, сайн мнение тӀера дӀа а ваьлла, цо бохург ца деш меттиг хуьлу. Ну, хӀинца цо бохург дина пайда хилира суна. 4 шо кхочуш кхузахь долу. ХӀинца декабрехь суд хила езаш ю. ХӀинца и полностью, короче, доказать дан воллу тхойшиъ цунах проблема вообще рассматривается. ТӀаккха уже судья будет вынуждена, компетентные органы, чтобы полностью сан дело рассмотреть дина, и цунна йогӀуш ерг дӀалу. А тӀаккха цига суд со хӀинца мила вига воллу, вай чуьра воккха волу доьзалхо. Свободно гӀазкхи мотт муха буьйцу, иштта немцой мотт Ӏама цунна, иза а дӀа а вигна. Это. Иза полици вогӀу гӀерташ волу. Полици, военный боху школе. Цу юкъара бераш дац уьш, шекхолаг, нормативаш олу царах. Шайна везарг школера хьахаржа. ТӀаккха хӀокхунна классера виъ-пхи кӀант бан чекх а ца ваьлла цу нормативаш, тӀаккха хӀокхунна данныйш дӀаяздеш, хӀара военный или полици дӀавазор волуш. ХӀокхунна гражданство яц а двухглавый курица ван гӀаш кочвеллан. И гича, хӀокхунна, цига уьш отобрать бан веанчо иштта къинтӀера валахь шена. Ша иштта хьоьга хӀума аьлла ца боху, хьо чекх а ваьлла, ша иштта хьо нохчи вуй хии шена. Именно хьан гражданство бахьанехь, хьо кхидӀа уже йиш яц шен хьан гӀуллакх дӀадохуьйту. Представь, да, я? Двухглавый курица вайн кочвеллан. Цунна бахьанехь, хӀинца нохчи доьзал, хаза, хӀинца дӀадоладелла, хӀара после вот этой войны, хӀокху болен гӀурт кхузара цаьрца, гучуьйла агентура, дӀакъевлина посольствош Германера, йиъ посольство. Цул тӀаьхьа ду, кхета, они уже поняли, что сверху дали указание, это, что гӀазкхи граждан. Даже дуккха йолу меттигаш яц цигара, и российский гражданство цхьана хенахь хиллаш тӀехь балар дӀабаха аьлла шайга боху бахара кхин цо. Это, Халиф, Дала мукъ лахь цхьана диканца Аллах реза а волуш, бусалба нахана пайда а болуш, умматан пайда а болуш, чекхде дуьхьа гӀуллакх церан тешаш а хьабоьрзур ду хьуна, Аллахе доьху, Аллахе доӀанца вай дехарш дийр ду, жуди дӀагӀоьртича дехарш дийр ду, иншаллах. Нисло ду шен. Халид, хьан тӀаккха хӀинца цигахь Ӏаш ло болх беш ву, вуй цигахь хьайн хьанал сискал йоккхуш, нахана эш буьтуш, молуш, юьйш, зикарш деш, доӀанаш деш, ламазаш деш, маьждигаш хьаэдеш, иштта цул тӀаьхьа сеца а воцуш, хьайн хьанал рицкъ бохуш ву, вуй оцу долтархойн махкахь, хьеварехь церан махкахь дӀа а тарло, царна болх беш ву, вуй? Нала, со кхеран махкахь я Польша махкахь цӀеллиг ваца маьждиге ван вац. Со Польшехь волчу хенахь, бусалба бу моьттуш, сан балаболит деш лелаш ву со, марха бутт кхабар ас, ламаз дора ас, кхетий. Кхузахь кхаьччул тӀаьхьа, вообще, короче, хӀара хӀума дӀадоладелла сан хезчул тӀаьхьа, и ламаз, иза Къуръан чохь доцу хилча, и вообще дог даьтта дац. Сайна оьгӀазвахана, ас кхин дийр долуш дац, и соьга кхин дайта цхьа а вац. Аллахо тӀедиллина долу ламаз Къуръан чохь дан а дац, цхьана аятехь, вообще цӀе а яц да, ни намаз, ни ламаз, ни намасте, вообще цхьа хӀума дан а дац. Суна сайна оьллинарг гарзи стопроцентно кхеттах со. Ну, маьждиге суна, нехан махкахь волуш маьждиге вахана суна тӀаьхьахетар дара. Ахь деш долу жоьпан царний дохуш хаттар ду. И массо а агӀор оцу дин къоргера оцу хӀуманна тӀаьхьа маца кхиъна хӀара ламаз оцу Къуръан чохь дац аьлла, масал шо дара иза. Иштта цхьа жима вайн ладугӀучара. Цхьа ши, ши шо, бакъдерг бакъдолуш, дуьххьара хӀара хӀума дӀадолалучу хенахь канал ша вай дистхила. ГӀовше долучу хенахь, цецволу ла а дугӀуш, Ӏара со Делахь вист. А со кху чу кхача муха кхечира хӀуманна тӀе? ХӀо нохчий бала бац хӀо вайгахь лолу ду, хьо Делахь цунна сагатдеш, цхьа а вуй те хӀо къаренца. Маьрша пачхьалкхаш хьа ма ду вай демократический. ХӀо къоман хӀума дуьйцуш, но Закаев бо петух яц, иш йолчу веди, цу петушнега, и гуш ду суна, короче, цара юьйцу порожнякий хаьара суна, просто, блин, гини он, цхьа на плаву, и шай, хӀу алар цунна, ала, и шай хьайохчу йолу, цхьа на плаву латта, цхьа а кхин хӀума дийр доцу, хезаш ду. Самотёком, а, самотёком. Да, да, иштта на самотёк пустить дина, лаьтташ иза гуш ду суна. ТӀаккха цхьа а конкретно, яри Тумсо боху ю, короче, Рамзанан рекламе. Вай Тумсонан тӀолам, ас и чу ван, хьо цхьа а, короче, хьо Facebook, 2021 год ду ца, 20-й год ду ца, суна ас цуьнга аьлла, вай цу тӀехула, со 22-м ду, со нис Германи Ӏавеана хан ю. И чу а ваьлла, короче, цунна тӀера ас дӀаделлача дац, связи буьлуш. Педофилан хӀума аьлча санна, Мухаммед, цунна хӀума аьлча санна, соьца разборкаш бахкерча, Бельгери, кхуза хьо мичахь Ӏаш ву, хьо хӀун хӀетта, хьо бусалба вашигара хӀун даккха хӀетта, хӀунда аьлча шен болх беш волу, хьо мила кхеро гӀерта, Европе веана бохуш. Представь, де, дӀайовла база, дебилаш, хӀинца охьа а таьӀна лела езар ю шу, ФСБшнаш лоьху ду шу, цу хенахь дуьйна бохуш ма ду. Это, да, гӀазкхи белло ю шуна уьш, цхьа, ну, цхьа Рамзан стагана динарг цо тахана юханара сарахь охьахиъна ди, вообще цхьа дуьхьал ма вац, цхьа Рамзанин боху, аш хӀун юьйцу ийца. Короче, суна угрозаш еш, цу хенахь дуьйна. Йо, дӀаеккха хӀара базар, хӀара яра суна нийса оьшу иш. ХӀокху кхин цхьа а ца каравора суна хӀара общий, именно вай корень зрать деш верг вац хӀара, ша болу гӀурт. Йо, ака, суна идеологи ю аьлла, са а дац, со предположение а дац, хӀара бусалба дин ду, хӀара вай шайгара манипуляцияш еш дерг ду. Вообще мне в голову не приходит, представляешь? Вообще. Йо, да, короче, хӀара маска ваьллинарг вацара вай даккхий мекхаш дерг вуй, Аллаха личный враг. Иза цхьа маска а ваьллина, и волавелира, тӀаккха цуьнга а яздина сообщение, шуьца Дела доттагӀа ма дӀабедда бад бохуш, кхин, ну, хӀокхара санна дений, нанний ца детта, аса дӀаволучун. Юха чу а волий, цу чохь ладугӀу аса, юха дечу волу. Юха дӀахьаьжча, короче, хӀара юха полностью дин дийца волавелий, хӀун динг, мин динг, юха чу буьйлуш кхунна нах, кхуьнга буьйху хӀума шуьйцуш хир, вист ца хуьлуш, ахча а долу сан. ХӀокхо дуьйцург аса, иштта накъост вац цхьа цу уллера хеташ верг. Цуьнга дӀайохьу, дӀавала, короче, и накъост хезча, иштта ма ву со боху, шайга дуккха ма йий со боху. Ас боху, собар де, бах, хӀара вогӀа а вон, деш а, шо ша деш дуй хаьа, Къуръан чохь, хьадисашкахь. Хьан Дела дӀа Ӏад эда накъост боху, со дог ца этӀаш, иштта ша, ас боху, Ӏад муха Ӏа боху, дера ца Ӏах со-м Ӏад. Аса мента со хӀинца дӀаволуш бен вац, хӀорш еш боху, аса юьрт моллиг, хӀара со-м Ӏийр вац, хӀара хӀун е боху, соьга-м ца йийцина хӀара цхьаммо. ХӀара хӀун йийца а ца йийца. Хьан Дела дӀавала хьайна, и санна охьа ма хаалахь царна. Охьа хаам йиш яц, бац, цхьа нах бу тапид, хӀокхара хӀун дийр ду вайн хууш ма дуй, бац. Вукхунна со вовза ма вовза, Дела дӀа хьайна, и санна дӀа ма волалахь, боху, маска ваьллина вара цо вайн, и санна охьа ма хаалахь. Охьа-м хӀора вац со, бац, сайн нах-м кхетор бу, аса дерьмо йий. Дера кхетор бу-кх. Сайна вовзарг кхетор ву, сайн накъост кхетор ву. А это вонючее дерьмо хӀара хӀун ю вообще йийца а ца йийца а. Иштта, короче, дӀадо юха цхьа шо кхочун. А, и мац кхетар хьо, и масал шо ду, иштта ала хьан этту. И стопроцентно хӀара шайиг вонючий дерьмо йий, 2024, конец. Уже всё, я уже понял, что тут, короче, вилет, цхьа цу хенахь хилли, хӀокху хенахь, уже со цхьа дуьйцуш долчу, хьо чохь дуьйцуш долу, цхьаммо дуьйцучунах тешна, цӀа ца Ӏийна со. И номер, хӀума ала а олий, аьлча, шу луьйш лаьтташехь, сразу чу а олий, оьшу. Хьо чохь милла а антитеррор хийла, хьо хийла, милла а хийла, хьо чу веана дин ду. Я кхин шуна дуьхьал баьхкинарш бац шуьга, дуьхьал, уьш, цара бохург шаьш чу хьан ма еш ло вега. А карахь компьютер ма ю, ручной. Вай чу чуьра и дӀадаккха йиш йоцуш ду-кх, тӀаккха я полностью и идеологи полностью чу а ваьлла. Хьажа со цхьана шарахь шина баттахь. Ас чекхдоккху. 2024-чу шарахь и халиф дарж хьуна Аллахо хьадала дели хьуна кхетам хьаош. Иштта ду моч ду-кх, собар де вени ас хӀинца хӀара канал. ХӀара каналан бакъдерг ас цул тӀаьхьа дира кхара сан кислород дӀа ма къевлара йош ду, отециг телефон ечи йоккха отделе хьаволий, хьан кӀант чу чохь хӀун дуьйцуш вий бохуш. ХӀара проституткаш дац Аллахе. ХӀорш, короче, цунна ша, сан дас соьга аьлларг хӀинца санна дагадогӀу суна. Ахьа харц дерг цхьаьнгга ша уьш, ахьа, ба, ша иза тӀе хьала а вон, дӀа а вон, уьш хьакхаьчна, ша хьала а волло. Ша хьо сан кӀант къотӀалйина хӀума юй, дӀаяьлла хӀума юй, ша телевизор чу хиъна, ша и ца олу. Ахьа давай бахахь, ша тӀе а вон, хьала а волло хьуна, вай кхоьллина ша иштта, короче, серьёзно бохуш ду шуна, ша и эр дац бах хьуна. Ша шен дахарехь эр дац, шен кӀант дӀаяьлла хӀума юй, къотӀалйина хӀума юй, хӀун динг долар ваьккхиний, шега цаьрга ала а алийтур дац, ша иза тӀе а вон, хьала а волло хьуна, эца, короче, полностью чуьра, массо чуьра аравала аьлла. Цхьа хан яра-кх со чуьра араваьлла. Полностью чуьра аравелира со системи чуьра. Ах шо дара те, пхи бутт бара те, цхьана а вис, шуьга ла а дугӀуш Ӏаш вара со YouTube чохь. Но бусалба дин со дӀатосуш вацара, хӀора дийнахь Ӏамош, хьадис, аят, педофили, похождениеш, хӀокхо мел лелийна боьхалла, хӀокхо хьийзабина, ша дерг чу уьллуш, дукха ма дуй хьадисаш. Ву достоверный, Сахих Бухари, Муслим, боху, кхидӀа деш со уже деша маста яц. ХӀокхара вообще шаьш, даже и Бухари, Муслим хьадис далийча, и хьокхуш боцуш болу нахе кхидӀа дерг со вообще маста яц. Къуръан чуьра аьлчи, дӀадаха йиш йоцуш достоверный, Сахих Бухари, Муслим чуьра хьадисаш суна тоьаш ду. Цу чохь йолу дермо, ва кхидӀа дерг ма дийца а ца дуьйцу. Йо, со юкъара дӀа а волий, соц, со Ӏад Ӏаш ву шуьга ла а дугӀуш. Макалов боху, петух юха, представь де, вай чуьра 10 шо кхаьчча, доьзале, чу телефон ечу. Представь, Ӏад Ӏаш ву-кх со хӀинца. Ӏад Ӏаш ву сайн ден дуьхьа. Ша дош ло царна хьо массо чу, хьо кхин вистхир вац аьлла. ХӀун аьдинчен, цхьа хӀун аьдинчен начальнике телефон тухуьйтина шен армехь хилла боху, цхьана вовшах боху. Ша дӀадерза дон, хьо кхин чу, ша дош дара, иштта хьан волийта, шаьш дӀадогӀуш ду бохуш, телефон ечу бу шега. Всё, короче, со дӀа ма волу тӀаккха дош ло. Дика ду, дӀадаккха, короче, догӀум дац. Дика ду, со ма олло ира хьо суна, оьшуш ву боху сайн дега. Юха со чу телефон ечу ву хӀара. ХӀунда ечу хаьий шуна? Хьан пайхамар ю къотӀаллин хӀума аьлла, яздина аьлла. Вай чуьра доьзалхочо. А до суьйле яц хьо проститутка, шо хьадаьхкина долу, вай царна нохчи ду аьлла. До шайн группа ю кхеран игра чохь ловш, тӀаккха шайн контакташ йолуш, шайн номерш йолуш, шайн чохь цхьана вовшах бизна йо дар дацар хилла. ХӀара суьйлий ма йий, нохчий бохуш, хӀокху ицца Польшехь со Ӏаш волчун 100% юй хууш, суьйлий семья яра, тхойтта нохчий мотт буьйцуш, Хасавюртара. Это хӀорш, хӀокху бераш до, хӀорш юха, дӀабуьйбе, и чохь къовсабелла. Короче, хӀокхунна нана, и хӀумаш хьехичо, хӀокхо хьан пайхамар ву къотӀаллин, хьо а ву аьлла, дӀаделла тӀе. Иза, хӀокху, и чохь а ю шуна, за, сан чу, и чу а кхоьссина. Короче, хӀокхо яздинчо хӀун дина ву кӀант? ХӀокхунна номери иза скриншот яьккхина, Сааб Макалан дӀаяхьийтина, пайхамаран луьйш ву хьуна аьлла. Важа кхуьнга чу телефон ечу ву-кх. Со, короче, итт шайн YouTube чохь ла а дугӀуш, сайн иман подтянуть деш, подкрепить деш, сайн шуьга ла а дугӀуш, са а гатдеш. Ӏаш ву со сайн комментареш язъеш, сайн хирг деш, сайн далучу а олу. Шун, шу, хӀара, шу аьлча-м, вай общая къоман проблеман цхьа. Сайга далучу айт кхуш, видео йоуьйтуш, ца ву цхьа аккуратно. Кхечунна тӀе Ӏаш ву со. Чу телефон ечу ву-кх. Воккхавега веана, да, да, иштта хӀара придурок еха хьуна кхуьнга телефон ечу. Хьан да, хьан эцна-кх ас, хӀун бу ва бу ас? ХӀун, вукхунна шен цӀе а чохь яздина, хӀун яздина цӀе яьккхина. Хьо вуй боху, бераш дуй хаьа кхунна, по голосу он йолу, хьо мичахь ву иштта, хьо хӀун яздина, мича метте Ӏаш, представь де, запись ю кхийтина. Хьан ерза, боху, дебил, хьо нийса кхаьчча, запись хьо тӀехь йина шуна, снимать дина кхо дийцина. Хьо мила ву хӀуна, ас боху, совета, хьо нийса ца кхаьчча аьлча, хьо кхеташ вуй, боху, нийса. Хьо хӀуна пайхамаран луьйш хӀуна де. ДӀаяла, дӀа, Дела да, дӀаяла, боху, хьо вообще хӀун ю пайхамар, йийца а ца йийца а, пидорас хьо ма яр йолу вала. Хьо вообще цхьа а бусалба яц, вообще таг яц хьо. Это хьо са чу ца доьзалиг телефон тоьхна, хьо са доьзалиг къурд алита. Короче, Аллах реза хуьлда хьуна, Сахаб. Аллах вуй, и шу боьрша воцу Аллах вуй, и реза хуьлда хьуна. Но цхьа хӀума ду хьуна, цхьа хӀума. ХӀара ша дерг иштта хьийзаш ду хьуна, ас хьо хьайна дага ма догӀу вега, ас хьайга хӀун элира. Хьо кхин цул тӀаьхьа связи яла, кхин цул, цӀа вукхучуьра-м дӀаехира а публикацеш. Хьуна дага ма догӀу, хьайн хост муха лецар гирий хьо, Италия яла, хьайн вари де Ӏуьргахь яла. Телефон тома туьйри, туьйри? ХӀун элира вега? Хьуна Аллах отдельно реза хуьлда, и вайшимма кхуьнан вайша вовшах кхетта, вайша вовшах кхетар ву, маца кхетта. И вай отдельно вовшах кхетта дуьйцур ду. Но ас тӀаккха уже иццехьа ас айса сайн нийят дира хӀинца. Уже ас шуьга дӀабохург и ду. ХӀокхара шу доьзалш, шу Ӏаттийчи, шу доьзалш буьтур бац кхара, дебилаш. Кхара чуьра ара а бохуш, иштта чу телефон еш, чу хьехамаш беш, эзаршкахь кӀентий, и Турци, Сири дӀа а хьежош ма байтина вай. И ма дуй уже со кхетта кхунах. ХӀокхеран Аллахе а дӀабаша беза. Кхеран пайхамаре дӀа полный чубожо бе, педофил вайна юкъахь йийца стаг яц. Тахана сайн доьзалиг йийца йиш йоцуш ю хӀара ублюдок сан. Хетий хьо, похожденеш ас муха юьйцур ю? ХӀан, цӀа а хаьа соьга сайн доьзална бусалба дин Ӏамаде боху аш? А? Йийций ас, охьа а хаьа, сайн аьлча, нийса дан бехк ма била, вай чуьра доьзалхо, вай бу-кх, нохчийн къоман кхиош бу ас, ас шу до педофил культ защищать кхиош бац нохчий. Ас нохчийн къоман кхиош бу сайн доьзал. Ас Ӏарбойн интерес, гӀазкхийн интерес защищать кхиош бац доьзал. Иштта, короче, Аллах юха тӀаккха хьуна Макалу реза хийла. Ахь юхане хьаллатина ву со. Отдельно квадратный цхьа ялсаман лойла хьуна Аллахо, шорта чохь гуреш болуш. Ну, хӀинца со ца хьовсийша. ХӀинца шайн лаахь, после масал чохь кхехка а векхи тхо, да, кхетий хьо? ХӀунда аьлча шу уже аш вуьтур волуш вац, и сан да а вуьтур вац аш, я со а, я нохчий цхьа а доьзал, шу совца дагахь да, шу совцо дезаш ду. Шу совца, мичахь дуьйна совцо деза? До полудохлый труп яц аморальный ублюдочный культ КГБ СССР-но, хьа а еана вайна тӀетесна йолу. Вообще, цхьа нохчий бала боцуш ялар. ХӀума дерьмо и, вонючий арабский. Хьа а еана тӀе тескара 89-м году аш завга бо, мудак ю чу ван, маьждиг чу, шу маьждиг ма 300 лет долуш, маьждиг ма дац шу нохчий чу ван, гайта хетий, ша бен нохчий бусалба хила. Децара, нохчий, нохчий хила, шайн Делах тешаш болуш. ХӀинца бу нохчий Делах тешаш. Царна аш просто и Дела вац, и подменить вина аш на Аллаха. Цундела шайн цӀога а ца дойуш, аш маьждиг чу ван, Дала аьлла бо, шайн цӀог ма дебил, шайн языческий, тхо дайш общий свет, все отец, признать вина, тхо Дела Ӏад вит, хӀара ша дерг кхоьллинарг ву Дела. А шу Аллах и пустыне бен ни хрена кхоьллина вац, я ни хрена хац, я цхьанний орцах йолу 400 лет, хӀо нохчий къоманан ца ели и орцах шу и Аллах. Ӏарбоши ткъа пачхьалкх ю, шайн валюта ду, шайн доьгӀна бизнес ю, нохчий 400 лет орцах ваьлла, нохчим ца бехи цо маьрша. Иштта, короче, хӀара муха ду, закономерность ю хӀара, вени. Это закономерность. Вай тахана Дела дӀабаха цхьа нах бу уьш, цхьа иштта лелуьйш, и чохь Ӏаш, иштта, короче, опасный бу уьш бохуш. Хьо цӀога а таьӀна, хьо Ӏарха, шу хӀокху Европехь дерш шуьга боху ас. Шу цӀога а таьӀна, Ӏам шайн ма луъу, Ӏе дис ца хуьлуш, до того хьекъалш долуш, образованный болуш нах бу вай. Это шорта хӀокху Европе 25-30 лет Аллахах кхера аьлла, хача зунам ца, цӀога а таьӀна, хьо муха Ӏа хӀокху, хьан къам догахь набит деш, къам ма ду хьан дин. До Украины дӀа а веш, тысячами кӀентий охьуьйтуш ма бу вай. Это повторение истории. Второй мировой болчу хенахь лаххьана дуьйхьа нах тӀам тӀе дӀа а бохуьйтура, къам арада. Шайн къоман вообще ойла еш, уьш бо, ас иштта боху хӀинца. Чу хӀокхахь гайчу хӀума а кхоьссина, да, нормально, комфортный условияш хилчахьана, собар де. Ва хьуна тӀехь цхьа надежда йолуш, Ӏаш нах хир ма бу иза, тӀе Дела цхьа а ву хир, хӀара маччахь кхехир ю те кхунна бохуш. 1500 Аллахи бази чохь нохчийн къам ракам хӀоттарх, и паргӀат дер ма дац, маьршо цу къомо яьккхинарг ю. Ва самадовла цхьа жима бо ас сайн къоме нохчи мотт буй, шаьш нохчи бо, мотт буйчу нохчи ву бохуш, луьйш волу, мел волу адамий бо, самавала цхьа жима. Представь де, вене, Европехь 800 тысяч, 300 тысяч луш, маьждигаш хьа а оьцуш, лелаш болуш цӀахь нах бу, таханечу кхана хӀун ю ца хууш, гӀад амал дайина. Вот да, цхьа процент населения там, хилийта 30 процент населения, цхьа шен гӀуллакх дӀанийсбо, варш къам, шун, цунах вог ца хууш ду шу, дуй цу цӀа дӀадоьдуш дерг. Воккха даха ма ца бала оьхуш ма бу вай нах уже тӀам тӀе бу, ахча даккха тӀаме оьхуш, просто наёмник. Вай цӀахь наёмникаш царна хӀун ду даг ца догӀу шуна? Российский солдаты царна цигахь более-менее приемлем, он вынужден, хӀунда аьлча арми юкъахь волу ден, туда, куда руководство, хьо наёмник ма ю, придурок, хьо наёмник шо хӀун ду ца хаьа вай цӀахь? Вайн даг ма догӀу. Къинхетам ца бора наёмникаца, потому что все знали, что он добровольно пришёл за бабки. Самдовла цхьа жима, и кӀентим леш ван дика ду, да, хӀокху чу интернет чу хӀо эллех вай, шай Путиница гӀитта дойла шу бохуш, хӀумаш язош, Ӏаш хӀорш ю. Вай тӀаккха собар де, тӀаккха до Сири бохам беллаш, эллех вай шай Бен Салманица гӀитта бойла бахи вай тӀаккха. Шу хӀу ю е, шу цхьа а шай къоман цхьа а къинхетам хьаса баа ма шу хӀу ублюдкаш ю шу нах. Вай и кӀентим леш бу, мехкарий мича хьо вай, дебилаш, и зударий буш ма бу. Царна дӀатарбала, уьш царна маре боху, шайна цхьа жизнь, шайна цхьа семья создать, мечта еш хьалкхуьуш ма бу и мехкарий. Вай кегий хьалкхуьуш, от 18 до 30, до 40 лет кӀентий ма бу аша охьабохкуьйтуш берш, дебилаш еш ма яра. Юха хӀокху Закаев юкъа охьахиъна вений. Представь, де, я хочу попросить европейские страны отменить мораторий. Но чу ма вул, в Европе а нах Ӏовдал бац цӀан тӀера. Хьо вообще государство цхьана европейское, хьо любой иностранный конфликт с любой стороны хьо цхьана вона участвовать, хьо хьаве чувуллуш ву, нисса а вул. ХӀокхо хӀун боху, ала, нохчаш хала хьалкхиъна долу чкъор дац? За 30 лет хьалкхиъна долу чкъор. Мангал Ӏакхволла ша боху, и Украине тӀом бан. Короче, мораторий, да, Европе, любой пачхьалкхе тӀом бан вон йиш йолуш нохчийн кӀант. ГӀуллакх деш ву-кх Закаев, представить де. ХӀара хьекъал долуш стаг ву боху соьга. Вуш вари де цӀенна хьалсетийла. Халиф, кхетта. Хьан жоп, инзаре чӀогӀа кхочуш жоп делла. Халиф, хӀара сахьтал со яьлча нахана хала хуьлу ладогӀа. Всё, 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 вене. ЛадогӀа, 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 сабари, сихвала. Вайшимма тӀаккхула хӀинца Муса Темишев муха хьакъ кхойкхуш, цикл передач, хӀора стаге хӀара хӀума хаьа, хӀинца хаа ма хаьа хӀара. Маьрша наха йина, маьрша майда ю, хӀора нохчийн декъашхо волу, нохчийн къомах жимма цӀий хьакхалуш, хӀу хьакхалуш, нохчийн къомах дог лозуш верг, хӀокху чу веача, цунна дош вай лур ду Дала мукъалахь. Цуьнан царний вай реза делахь дац а, бен дац, вай Нохчийчуьра хилла гӀиллакхаш ду уьш. Ламасташ хила вай, ваьшшаш хила вай, чаьрдаш цхьана ойлан тӀехь хила дезаш дац. Вай таханлерчу дийнахьа вай халиф ван веана, шен хан йойуш, шен могушалла йойуш, шен Ӏилманца долу, шен корматаллица, шен кӀорге, шен девзина долу бусалба динца хьачу а веана, и вайна хьа а кхобуш веана волу, цунна вай баркалла, Дела реза хуьлда. Олу, тӀаккха вай кхидӀа къамелаш дийр ду. ХӀара тахана интервью цуьнан герга шуна иштта жима вовзийтархьама, хӀара кӀоргера халиф велахьа, вай нохчийн къоман хьалаваьлла Ӏеламча вора, Ӏилма долуш а ву, шайхул ислам ву, Къуръан а дика довзу, хадис а цунна дика довзу, кхо ша дуьйцуш долу хӀумаш шен тӀе а товш, бух болуш. Сурат, аят шен лоьмашца дӀа а луш, хадис делахьа лоьмашца дӀа а луш, инзаре чӀогӀа хьекъале дика кӀант а ву, вай къоман пайда а ву. Вай лара, вай нохчийн къоман лара а луш, вай лара а луш, вай къоман пайда а волуш, и дин ша ма-дарра довзуьйтуш ву шуна, ас тоьшалла до шуна, хӀокху халифо санна, цӀена, даггара, ша ма-дарра и бусалба дин хьахьоьхуш цхьа а вац шуна, хӀокхунна шен канал ю шуна, ша хӀокху чохь хӀинца хьан ма-гарра ю шуна цуьнан канал. ДӀа чу а гӀо цунна, дӀа тӀе а язло, цо цу чохь бакъдерг дуьйцу шуна. Халиф, вай яхара дӀаерзош, чекхъяьккхина, хӀара дӀаерзийла, хьуна дош лур ду, хьайн дерг хӀинца тӀаккха хӀара дерзош ала, вай тӀаккха Дала мукъалахь хьан ницкъ кхача, хьан йиш хилахь, интервью кхин а юьйцур ю вай шинна, ховшийн цаьрга къамел деш. Хьайн дӀадерзош вистхуьлуш дош ала. Вене, Дела реза хуьлда хьуна, вене, со цхьацца долу хӀумаш царна хьачунца нене цхьаьна ца йогӀуш хир ю хьуна. Вай ша дерш цхьатерра хила йиш а яц, хила дезаш а дац. Вай я маьрша хила дезаш ду, хьан мнение хьан а хила еза, сан мнение. ХӀокху чохь вай мнениеш шен-шен мнение, но къоман хӀуманна тӀехь цхьаъ хила дезаш ду вай. Къоман хӀуманна тӀедогӀуш долу зулам шен гинехь, шен гучу кепара хьажа, хӀокху хӀумано къоман зулам ду аьлла, маьрша хила везаш ву и. Дино деш хилий, вай цундела, вай тахана тӀаьхьакхиъна, хӀо дино вай хӀара, хаза нехан санна киртиг йоккхуш, хӀара ца дийцча ца довла вай. ХӀокху тӀехь Аллах валахь, педофил, хӀара Мухаммед елахь, хӀуъ елахь, ерг ю дӀаала дийр, нохчичунна-м ду и де. ХӀара 8 миллиард адам бусалба динехь, нохчи бусалба хуьлуш вац, я хилалуш вац, 8 миллиард бусалба далахь. Ас хӀун боху, со къоман дуьхьал вац шуна. Со иза дин дуьхьал хир вацара, иза дино вай мел ду хӀуманаш марийта деш дацара. Ас сайн къамелан бух балор бу, И цхьа отдельно передача йир ю вай хӀокху чохь, ша долу хьадис, ша долу хӀума, ша йолу шу молланаш ю боху, петухиш, хӀокху вай дайша охьадиллина хӀуманна тӀекхийча дӀа а гойтуш. Хетий? Мел долу вай дайша испокон веков литта а луьттуш, ца оьшург, декъаза хӀума, ледара хӀума дӀа а дохуш, деши санна цӀена охьабиллина кхетам бац, хӀордий баьккхина. Аша и кхетам царна и доьзалш хӀинца хьалхе тхуна бале бойр ма бу шу доьзалш, тхо доьзалшна а, тхуна а. Хетий шу? Аша и кхетам тӀехь хьалакхиъна болу доьзал тхо къоман пайдехь хир ма бац. Уьш аша хьалакхиабо тхо къоман дукъ тӀехь. Уьш бода а бойду до Сирехь а ле, Палестинехь а ле, Украинехь а ле, пайденна ма бац уьш тхо къоман. Аша эрна тхуна тӀаьхьа тесна прицеп хуьлу цунах. И къоман, аша и къоман ца хи, цу къоман йоӀ яло еза цо, цу къоман тайпа туханца гергарлонаш. Хетий, къам доккха хуьлуш, хьан къоман хила безаш ма, цхьа дӀа а вахана, цхьа за чужие интересы, ахь вала кхиош волу кӀант суна-м вац и оьшуш, я цу къомана пайда ма ца бо цо. И ду вай дуьйцуш дерг, и доьзалш. ХӀинца тахана ас сайн доьзалиг шу бусалба ду шуна муха ала деза чу вахана? Дела вазлора эр дац, Дала мукъалахь, бусалба, и чохь ас цаьрга ду, ну, хӀусамненан сан бакъо, ас юха тӀе ас сайн хӀусамненан маьршо хадийна яц шуна, я хадор яц шуна. ХӀусамнана шена ас цуьнга просто ма-дарра дӀадийцина, дуьйцур ду. Шена лаахь, шена луъ дин лело, маьрша ю, и нехан йоӀ ю, нохчийн тайпана. Со церан цхьамма чуьра телефон хьатта, хьаверза наха со, шайн йоӀ, шайн йиши, шайн маьршо стенна хедайо алахь, сан цаьрга ала хӀума дац, сан сайн а яц цхьаъ бен йиш. Сайн йиши маьршо хадича мегар вацара со. Но ас цунна объяснить-м ди. Ну, хӀара чохь дуьту хӀума дац хӀара уже, вай кхета деза хӀокхунах. ХӀара эхь ду. Вай цхьана хӀуманца хӀара догӀуш дац, хӀокху чохь боьхалла ю, нах, молланаш ца юьйцура. Хетий, со тахана дин дийца дезаш верг со ма вацара, я хӀара вене а вацара, я дошу личный враг Аллаха а вацара, я хӀокху чу богӀуш болу нах а бацара, бусалба дин дийца безаш верг. Шу петухиш, молланаш йий, хӀокху Европехь еш, цӀахь еш, суна бошхалла яц, любой Ӏелам стаг ю бохуш йолу котам, хьо стаг йоцу хӀума, хьо яра хӀара дин ма-дарра къомига дӀадийца дезаш ерг. Иштта хилла шуна пайхамар бохуш. Аша маца вийцина тхойга хӀокху чохь вуьйцуш волу, иза хьадисашкахь, иза бакъдолу аяташкахь, хьадисашкахь вуьйцуш волу пайхамар? Вуй хӀокху чохь цхьанний цӀеллиг вара цӀа маьждигехь иштта хезна? Дера вац-кх. Дера вац-кх. Шу тхуна гарзанаш а уьхкуш лелаш ду. Кхин эхь ца хеташ, хӀинца кхара хӀун боху хаьий? ХӀара дийца, ма-дарра дийца болабелаш, байа беза боху. Вай собар де, дера ца беза-кх. Ма-дарра дин дуьйцуш верг вен хӀун дан вуьйш ву аша? Шу къоманна ту бале дойла шу уже тхо, шу юккъехь цхьа дакъа дуй, шу шайн болх беш дуй, аша лелош дерг. ХӀокху чохь тысячами материалаш ю-кх шуна. Тысячами видеодоказательств, хьадисаш, аяташ, документально шуна мел ду, бу хьабалош ма бу, аша хӀара къам дий, и шен лар тӀера дӀа а даьккхина, бердах дуьгуш дуй. И тхо кхетта, со цунах лично 100% убеждённый ву-кх. ХӀара идеологи, хӀара вонючий арабский культ вай хребет сломать дан чу еана хӀума ю кхетта-кх со лично. Вай полностью идентичность просто растворить, пыль йина дӀаяккха. ХӀунда аьлча бусалба дино цхьа национальный хӀуманах къинхетам беш бац, цхьана къоман Ӏадат, низамах, цхьа хьан дайша хӀуманах дешаш дац хӀара дин. ХӀунда дац хаьий шуна? ХӀара завоевательский, имперский, фашистский идеологи ю, хӀара цхьа дин дац. Нохчийн маттахь религи дош дан а дац, оцу дин вай дайшка йогӀуш и говр, нехан говрано уьш лахь воссина олуш, кица ду вай иццехь, цо кхачош а ду хӀара шадерг. Хьо нехан говран тӀе хиъна гена ца волу, цхьа охьавоссор ву хьо, цхьа, аса говран тӀе хиъна хӀун деш ву? Шу дисса а до. Дуьлал хӀинца аша до, гӀа а вай, 10 шо да, хӀокху чу а йогӀий, пайхамаре зудчун 10 шо ца хуьлу, 18 шо хилла бохуш, цхьа боьрш доцу хӀумаш дуьйцуш, хӀокху чохь лелаш хуьлу-кх шу. Дуьлал цаьрга аьлла. Дуьло, шуна хаа ма хаьа цара шу мел послать дийр ду. ХӀара шу де, и ду, нехан дин ду хӀара. Ну, хӀара вайн тӀетуьйсуш дерг именно Российский импери Ӏедал ду. Нохчийн къоман переводчик еш тоннами литература завести йинарг русня ю. После войны самый чӀогӀа хорошо заходит, как по маслу. Афганистанехь динарг иза ду кхара. Тоьа, тоьа, и нах хӀаллак бина, чуьра ара а болу, даппаьлла, ислам чу царах йинаш хьовсийша, Халаташ я, бачи бази, ца бази, зударий чу бохкина. Просто хьовсийша нахе. Аша иза, соьга и царах тарло бохуш, нохчийн къомиг иштта лела бохуш, бусалба. Ва Дела вазлора лела дац, Дала мукъалахь. Шу Аллах я ваха вуссар вац шуна гӀо дан тхо иштта лелийта, я аша тхо иштта лелийтар дац, я аша цига шариӀат хӀоттор дац. Со лично и даджал ваха, цун начальник охраны хир ву-кх. Это со даджал иц ваьлла, со шуна дуьхьал вер ву-кх, со и ваха, шу туьйранна чуьра даджал вуй, ас ларвар ву-кх, шу цхьаъ цунна тӀе ца кхачийта. Со цун начальник охраны хӀотта дагахь ву-кх. Аша хӀун йийца, йийца, зуда йийцаш, зуда дуьхьал еш, низам хӀоттор ду бохуш нохчашна юкъахь. Придуркаш шаьш ма яра йолу. Нохчаш зудчунна дуьхьал ши таг вуьйш хилла, хӀинца вай йиш яц, 21 век ю вайн, хӀинца низам цхьа, дуьнен тӀехь долу низамашна тӀетовжа дезаш ду вай, акхарой яц вай, цу хенахь вай дайша и хазахеташ ца вийна цунна дуьхьал ши таг, я самукъа долуш ца вийна, я къизалла сов йолуш ца вийна. Шен мостагӀчунна и дӀахиъча, шен цаьрца иштта болу, шайна хӀун хир ду шайн зударшна тӀекхойчуш хаийтина. ХӀара шу педофили, цунна дин дохуш, 729 году вай варийн наной буй, царах наложница бан баьхканчийн, итт дуьхьал лет, 150 лет дуьхьал летта шуна цу акхарошна уьш. И бусалба дин тӀе эцна, Дела воккхалора ца эцна, хаза ду аьлла тӀе эцна. Дийца вене вай шорта хир ду Дала мукъалахь. Со къинтӀера вала со иштта вохуш ца хиларна. Цхьаццанхьа вен дӀа лелаш ца. Амбац. Халид, хӀора вай дина долу, хьоьца дина долу къамел хьан интервью машаре, социал машарш дӀайилла, дӀаерзо пурба бой ахь? Дела вазлора, сан сайн къомах лачкъина хӀума-м дац. Суна сайн къомах лачкъо оьшуш хӀума ас дуьйцур дацара, я сан даг чохь хир дацара, я дӀадиллина сан къомах сан лачкъо хӀума дац. Суна хӀара нагахь санна ахь дуьйцург бакъ дац аьлла, иштта бух бала бах, со юхаверза аьлла-кх ас. Суна нохчий волуша бусалба хилла луш неӀ бийца боху ас цхьамма адамо. Суна и гайта, тӀаккха ас и со юхаверзар ву-кх, со шу халиф хилла юхавогӀу-кх де агӀор. ХӀара вай къамел, вай хьан интервью, хьан къамел вай дӀа а яздина, социал машарш вай баржур ду хӀара къамел. Хьуна деш ду сурт, хьо тӀегӀотто, хьуна деш ду сурт вай хӀокху чу чукъос, хьайн аьтту белахь. Хьан пурбанца, хьуна деш ду суртица хӀара видео а яьккхина вай нохчийн къомига, вай ладогӀам болчаьрга а дӀахьур ду. Халиф, хьайн сурт дойтур ду, хьуна деш ду, дӀаязйина. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вай, вай, хьайн сурт ма таса боху, хьайн деш долу сурт дуй, хьайн деш долу сурт. Халиф ма вуй со, со образе халифа ву со, образе халифа. ДӀахӀотта мегий? Вене, чӀогӀа вон хеза, массарна хеза иштта вон. ХӀинца И сурт, хьан халиф, и сурт тӀегӀотта мега хӀокху къамелан тӀе, бахара сан? Ду дера, хӀун дуьйцу цара, вай уггар вай Аллахьан заместитель на земле ма ву вай, Василий Васильевич Крыло. Дика, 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 дика. Хьуна Дела реза хуьлийла, халиф, хӀара ахь беш болу болх инза чӀогӀа болу болх, ахь дина долу къамел тхан дагахь, нохчийн къоман дагахь, нохчийн къоман жимма хьаса хьакхалуш волчу стагана, зудчунна хетар долуш къамел ду ахь динарг, даггара цӀена, хьуна Дела реза хуьлийла, ахь мел хьоькху, ахь мел хьоькху, арабаьхна болу некъа, ахь мел гӀуш долу дош, ахь мел дойуш долу динан даьхни, хьан хьацар, хьан лелар, хьан ловшах хало, Дала мел яра, Дала хьо санна болу къинтӀера вай къоман ма ийш бойла, хьуна Дела реза а хуьлу, вайна гуш ду хьан даггара хьан нохчийн къомана дог лозий, хьо нохчийн сийлахь волу, иштта оцу къоман декъашхой вуй, вайна гуш ду. Хьуна Дела реза хуьлу, Дала мел яздойла, Дала хьан цӀерниш Ӏалашбойла, Дала вай цӀерниша, вай махкахь, вай махкахь, вай махкой, нохчийн къоман декъашхой, вай къоман кхайкхам бо вай. Дала кхетамаш Дала дойла шу, шайн даг чуьра кхерам дӀа а баккхий. ХӀара бусалба дин, хӀара Къуръан, хӀара хадис, шадерг ша ма-дарра дӀа а дуьйшу, тӀаккха вай цӀера, вай цигахь лелаш болу, Ӏедалехь бу бохучаьрга дехар до, и цӀера нах хӀокху чохь дин дийцар бохуш, и бакъдерг дийцар бохуш, и бакъдолу дин дийцар бохуш, и хӀокху дуьйцучеран нахана тӀе сий тӀе ма кхийдара шу. Тахана кхана дуьйцу хаьа Ӏедалш хийцало, ца берчу кепара хийцаш ду, шуьга къамел ду, шу нохчийн къоман декъашхой, шу декъашхойш ду, дехарца деш къамел ду. ХӀара нохчийн къам Ӏасадер хьал далийтара иш, хьийза а ма дахьара, тхо шуна дуьхьал дацара, я царна дуьхьал дацара, тхо тхайн нохчийн махкахь Ӏа даха лууш нах дара, тхайн нохчийн къам тхуна дезара, тхайн нохчийн мотт тхуна беза, тхайн нохчийн мел долу гӀиллакх, гӀуллакх, ламасташ, васташ, оцу нохчийн къомца мел долу хӀума, дохар, халхар, вар, вар, зуда зигар, ерзар, оцу вайн нохчашца юкъахь долу гергарлонаш, шичлош, махчаш, и ша мел долу хӀума карладаккхаьча, и чӀагӀдаьча арабевлла нах бу кхузахь, зударий бу, стегарий бу, кӀентий бу, йоӀарий бу. Шуна лиъча, лиъча и хир долуш ду, шу мел чӀогӀа дуьхьал девлча, цундела хӀокху нохчийн къоман декъаш вай хилла, хӀокху нохчийн къоман агӀор довлий. Аша хӀумма ца дахьара, нохчийн къоман агӀор хир ду шу. Амма ду шу нохчийн къоман дуьхьал еш шу хуьлий, шу нохчийн къоман мостагӀа хир ду. ХӀара хӀума къаьсташ ду шуна, хӀара сиз хӀинца хеташ бу шуна. Нохчийн къоман агӀор ду, хӀума аша ца дахьа, цундела шун кханенна шуна, шун цӀечарна а пайда хир ду шуна. Дала тӀаьхье беркат йойла вай. Дала диканехь вовшахтухийла вай. Дала вай нохчийн къам маьрша доккхийла. Дала вайн дезаш кхиор, дикачу агӀор, Ӏардахар лойла вай. Дала вовшийн марзо а йолуш, марзо а оьцуш, дахар, дахкар, дисар, валар, массо а агӀор вайн и ша мел болу нохчийн къоман некъ маьрша а болуш Ӏардахар лойла вай. Дала тӀаьхье беркат йойла, массеран Ӏадика йойла, марша Ӏойла.